pancuri nyan na terbagi-bagi. Pancuri geubagi-bagi. Meusi tacu silop, ya pancuri silop lah. Meusi tacu manok, ya pancuri manok lah. Nyoe tacu tangen, pancuri tangen. Tacu moto, ya pancuri moto. Meunyoe tacu péng, pancuri péng. Adapun pancuri péng, nau'ani. Dua bagi. Meunyoe cu jih niet masih digolongkan keu kata-kata pancuri, 10 juta, 20 juta, nyan mantong ipeunan pancuri. Ka icu péng malam baroe 20 juta, nyan pancuri. Tapi meunyoe ka meu'en M, ka 1 miliar, ka meu'en cue le, nyan ka lé pancuri boh nan koruptor. Entah meuceukat keu koruptor, nyan sang kon pancuri. Padahai beliau adalah indatunya pancuri. Jadi lam peunjara soe nyang paleng brat keunong poh? Ya, pancuri manok lah. Pancuri manok watée iteumeung i Tanjongan, hinoe iseupôt lé awak gampông 17. 17 droe poh tom tom isipak ngon silop igla pom kah roe cue manok muka na malée pom lam ié tiek dua gasapo. Ijok bak koramil, iteupok lé koramil dua geu, ijok bak kapolsek, ihamok lé kapolsek, itiek lam peunjara, iteumok lé awaknyan lom lam peunjara. Manok kacu muka na malée, kan beuraya bacut kacu, lam deh kan kacu keubeue. Manok meukeudroe ka han glah. Beungéh, bak pancuri laén beungéh. Ha, nyan ka tapi pancuri beungéh, ubeut hai cu. Nyan pancuri manok kok brat keunong poh. Meunyoe pancuri péng, nyan jeuet poh ureuëng ho. Beudôh polisi rab ireugam boh soh, ineuk soh ureuëng nyang koruptor. Si menteri-menteri kan, ureuëng rayeuk-rayeuk lah, pejabat-pejabat. Watée ineuk soh, nyan ibeuet jaroe, "Sab, tunggu dulu." "Pak," ikheun bak polisi, "saya punya pengacara. Lôn na pengacara." Meusi karat isoh, nyan meubalek tamong peunjara. Kon jih tamong peunjara, tapi polisi tamong peunjara. Nyan keulebihan awaknyan, ibeuet jaroe meuhatrét polisi u likot. Mam nyoe pancuri manok teungku. Sab ibeuet boh soh polisi. Ék jikheun lé pancuri, "Pak, tunggu, saya punya pengacara." Tasiwa pengacara trok 300 juta yum. Itanyoe tacu manok cit 25 ribée sikilo. Man 25 ribée sikilo manok, lhée boh sagai tacu manok. Padum boh tacu manok ngat meureumpok péng 300 juta. Ya, saboh kabupaten Bireuen lah payah tacu manok. Teuma ék sukses saboh kabupaten Bireuen tacu manok? Han mungken sukses. Meunyoe meunan peue ata takheun lé nyoe watée ibeuet boh soh polisi. "Pak, tunggu dulu, saya punya orang tua." Tung itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banbandum segala jinih pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Deungon takdirnyalah bak malam nyang maha mulia nyoe, Allah ka neupeusapat geutanyoe dalam lokasi dayah nyoe. Mudah-mudahan lheueh neupeusapat lé Allah geutanyoe na dalam ridha Allah. Dan Allah pula mantong neubri sehat badan, sehat pikiran keupada geutanyoe banbandum. Dan juga dua boh nikmat nyang paleng rayeuk mantong Allah peusinggah bak malam nyoe, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan geutanyoe udeb deungon dua boh nikmat nyan dan geutanyoe tawoe bak Allah deungon dua boh nikmat nyan. Di likot nibak nyan, seulaweuet beriring saleuem mudah-mudahan senantiasa Allah curahkan dan Allah lipat gandakan kepada ikutan dan panutan geutanyoe umat Islam nyang bak malam nyoe mantong tameusyariat deungon syariat beliau, mantong tameuhuköm deungon hukömnya, mantong tameuagama deungon agama droeneuh nyan, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pula seulaweuet serta saleuem senantiasa pula lah Allah neulipat gandakan kepada keluarga dan para sahabat dan kepada seluruh tabi' tabi'in, ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid ataupun ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada ayah sebagai pimpinan dayah nyoe, sebagai rais am, juga kepada keluarga droeneuh nyan. Mudah-mudahan Allah senantiasa pula memberikan taufik dan hidayah kepada beliau dan diberikan keberkatan umur. Dan yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée yang membantu beliau demi terlanjutnya roda pendidikan yang na di dalam gampông geutanyoe nyoe, di dayah geutanyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada teungku-teungku, abu-abu, walid, abi, sebagai pimpinan-pimpinan dayah yang lain mungkin yang ka berhadir bak tempat nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Muspika, Bapak Camat, dan kepada seluruh jajarannya. Mungkin meunyoe na hadir Pak Danramil, Kapolsek, dan seluruh anggota-anggota. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh jajaran KPA, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik dan seluruh teungku-teungku imum syik, imum gampông dan imum-imum dusun. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông nyoe dan di luwa-luwa gampông nyoe yang ka berhadir. Dan kepada panitia dakwah, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka memprotokoli lôn tuan. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat. Adapun bak malam yang mulia raya nyoe, geutanyoe sebagaimana geusampaikan lé Bapak Camat bunoe, ureuëng-ureuëng nyang non muslim, nyang kheun Islam, jipreh thon baru 1 Januari, bak malam tanggai 30 ataupun 31 daripada akhé thon. Dalam rangka sambot 1 Januari, ureuëng kafé seunang that até jiduek bak binéh panti, iduek bak teungoh lapangan. Mereka menunggu jam 00 tepat, poh 12. Begitu jam bergeser, ka ilingkeue keu poh lewat poh 12 u ateueh, nyang na beudé cok beudé timbak u ateueh, nyang na meureukon teut meureukon, nyang na trompet iyup trompet, nyang hana trompet nyang gasien-gasien tuh geunteut-geunteut. Seunang that até troh thon baru 1 Januari. Padahal tanpa terasa, dengan meutamahnya thon meutamah umu. Kadang-kadang dengan meutamahnya umu meutamah maksiat kepada Allah. Semakin brat meutamah tanggong jaweueb geutanyoe kepada Allah. Di mana kadang ngon meutamah umu meutamah rezeki. Di mana rezeki nyan akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Ngon wak meutamah umu kadang-kadang meutamah aneuk miet. Barokon na aneuk miet ka tujoh, nyoe ka lapan. Meunyoe barokon siblah, alhamdulillah, kali nyoe ka saboh klub main bola. Kadang-kadang ngon meutamah umu kon ma aneuk miet meutamah, meutamah ma ilom ma aneuk miet. Meutamah brat lom tanggong jaweueb geutanyoe keupada Allah. Maka, até tapike sang-sang mangat maté tilaju. Meunyoe tapike ukeue han meutamah ngon ibadat. Maka hadirin yang berbahagia, mereka yang non kafir, yang non Islam, mereka senang that ngon 1 Januari jipreh thon barô droe. Tapi sebaliknya, malam nyoe masyarakat yang na di gampông Tanjongan nyoe, geutanyoe yang na di sekitar nyoe, ureueng-ureueng dayah nyoe, tabalek cara sigoe kali nyoe. Bèk awaknyan mantong seunang teutroh thon droe. Tanyoe pih, ternyata masyarakat yang na di Tanjongan beserta santri-santriwannya, santriwati dan santriwan dan seluruh masyarakat sangat antusias, sangat senang dengan thon baru Hijriah. Yaitu tanyoe ka mungkin malam singoh ka itamong dalam thon baru droe ateueh. Ya, teuma ka lom paih bak 10. Malam-malam singoh ka na dalam satu buleuen droe ateueh. Mi. Hana sie awak dayah nyoe, awak dayah cit ka teuingat nyoe. Droeneuh mi nyoe habéh buleuen nyoe, peue buleuen nyoe itamong ukeue? Ha? Muharram. Nyak wék karu-karu mot tanyong bak mak keusiat beuh. Habéh Muharram peue lom rah? Safa. Habéh Safa? Safa Marwah. Keu nyan ureueng woe tanoh suci nanti. Habéh Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Berarti 12 buleuen sithon, yaitu buleuen droe ateueh. Ureueng awai sangat fanatik terhadap Islam. Dum na fanatik ureueng awai. Eku neupeubeuet bèk that meugunggom hana geuteupeue deungoe. Fanatik ureueng awai keupada Islam, watèe lahé aneuk miet geuboh nan ngon nan buleuen nyan supaya mangat teuingat geuh. Meusé lahé aneuk miet lam buleuen Muharram, geuboh nan si Muharram. Nyan meunyoe nan jih Muharram, pasti lam Muharram lahé. Ataupun geukeunong peristiwa Muharram. Peristiwa Muharram, peristiwa eksodusnya Nabi mengungsi, hijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Ureueng-ureueng Mekah nyang jak u Madinah nyan geuboh nan kaum Muhajirin. Maka ureueng awai watèe lahé lam buleuen nyoe, buleuen Muharram, geuboh nan si Muhajir. Nyan tanda jih lahé lam buleuen Muharram. Ataupun geucok peristiwa yang terjadi di Madinah. Segelintir manusia, sekelompok ureueng nyang na di Madinah yang menunggu kedatangannya Rasul, geuseubut nan kaum Ansar. Maka lahé aneuk miet lam buleuen Muharram geuboh nan Ansari. Ureueng awai. Lahé ukeue lam buleuen Safa geuboh nan Safaruddin. Lahé lam buleuen Molot geuboh nan si Maulidin. Nyang inong geutamah beuôk Maulidah. Lahé lam buleuen Rajab geuboh nan si Rajab. Lahé lam buleuen Sya'ban geuboh nan Sya'bani. Lahé lam buleuen Ramadan geuboh nan Ramadhani. Lahé lam buleuen Syawal geuboh nan Syawaluddin. Tanda jih beungoh uroe raya lahé. Neu ureueng awai begitu fanatik kepada agama. Geutanyoe uroe nyoe watèe lahé aneuk miet ka tuwoe geukeunan buleuen Arab. Geukalon bak kalender paih buleuen 7 lahé, geu-eu buleuen Juli geuboh nan nyang agam si Juli. Nyang inong tamah beuôk Juliana. Lahé lam buleuen Agustus nyang agam si Agus, nyang inong Agustina. Meulahé di lam buleuen Oktober nyang agam si Ok. Nyang inong Oktoberia. Nyoe rôh buleuen 12 lahé nyang agam si Des, nyang inong Desemberiah. Ilham ma pungo yah. Teutatanyong bak aneuk miet lawét nyoe, kadang-kadang teutatanyong ngon HP, "Dek, siapa namanya?" Peue jaweueb, "Bang, apalah arti sebuah nama?" Nyan nyang seuôt apalah arti sebuah nama, kon meuji hana paih, mai awai lom pungo. Pakon meuyum that nan ureuëng. Nan ureuëng meuyum, nyang keujeuet boh nan aneuk miet beugét-gét, ho droeneuh mi. Teulahé aneuk miet beugét boh nan, bék Rexona boh nan aneuk. MOD. Tinggai keu sakét-sakét sabe, Bodrexin boh nan. Bak pike apalah arti sebuah nama. Ai. Dalam kitab Mataimah. Na deungoe lôn keumeung kheun asoe kitab Mataimah. Dalam kitab Mataimah, Kawakib Durriyah, ada hadis kudusi. Nyoe peugah lé awak dayah nyoe ka geupeungeut kamoe teungku dalam masalah nahu peue pasai hadis kudusi. Bak phon-phon kitab, bak phon, bak lapék phon di dalam, cerita bak bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu, neu-eu dalam. Nyan bak geucerita lé Allah teuntang Nabi Muhammad, bak peugah keulebihan wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Allah geumeusumpah deungon nama Nabi Muhammad. Wa izzati wa jalali la u'adzib ahadan man tusamma bi ismika. Ma bi ismika nyan bak cerita keu Muhammad. Bi ismika ya Muhammad, muphom? Bin nar. Demi kemuliaan dan ketinggian lôn, neukheun lé Allah. Lôn han lôn azeueb ureuëng-ureuëng nyang saban nan jih ngon nan Muhammad bin nar dalam nuraka. Nyan kan nyeupat sang, nyan peue yak bagi i kon, ah? Oh, nyan tong celeng untuk derma. Neujok aju seudeukah, meunyoe le eunteuk lôn peugah keulebihan, meunyoe ni peue dak peugah. Rayeuk that keulebihan pahala seudeukah. Ya, neujok aju. Hana meucé that, meusti teungku lôn hana péng, hana péng, hana peue, HP-HP jeuet. Ha, teuteurimong teuk, ai tapeubloe bak konter takira keu péng. Ka? Lôn ulang bak sot. Ya, nyang neujok seudeukah neujok aju. Dek, dek, nyang ba tong, bèk tayang-tayang that. Bèk tayang-tayang that. Nyang pura-pura kalon laén nyan tong nyang bak muka keuneuk that. Ya, nyoe u luwa kan, u luwa, u luwa beurata jak. Beurata nyan awak dayah nasi kan. Kudeh u luwa beurata jak, nyan bak awak-awak meukat lakèe. Meunyoe hana ibi, ka yue awak keudeh, peue nyang meukat balong dakwah. Iga nyan meunoe, ureueng meukat, dakwah cit hana deungoe-deungoe. Bèk sampai geuh pahala deungoe tan, pahala meuseudeukah pih nyan. Nyang meunan muphom. Jok lakèe-lakèe seudeukah. Nyang meuhana kan bèk, ka bi-bi nomor HP lôn kan. Awak meukat sering geuhubungi lôn, Teungku pat Malayo. Lôn tanyong nyoe soe dari kamoe Teungku, dari anggota meukat kacang. Hana masalah, hana masalah. Lôn peugah, lôn peugah, lôn hinoe, lôn dakwah Malayo. Jadi gobnyan geujak. Jadi sama-sama, gobnyan pih geujak mita rezeki, lôn pih lôn nyang ibadat. Tapi meunyoe hana geujok seudeukah nyan, kèe, kugali leumbôi. Kugantoe leumbôi ku, bang jra ku. Jok-jok seudeukah keu dayah, peudayah nyoe teungoh membangun dayah droe teuh. Na eu kiban lagak malam nyoe kan lagèe bak Ancol Jakarta na dakwah. Lampah sit keunan tak, nyoe icek. Hana geuh deuh inoe tadong. Lampah keunan itu neh. Takot lam kulam lôn dah lôn meulangong. Bukai lé. Lôn ulang bak sot, lôn ulang bak sot cit neupeuratikan hadis kudusi nyang lôn baca. Allah wa izzati wa jalali, demi kemuliaan dan ketinggian lôn, la u'adzib ahadan, aku tidak akan mengazab seseorang, man tusamma bi ismika. Soe mantong nyang iboh nan ngon nan gata ya Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Itanyong lé ureueng tanyong, "Teungku, lam nuraka geuti?" Laén na lom. Jadi meunyoe geutiek lam nuraka Teungku, pat cit beda ureuëng nyang saban nan ngon nan Muhammad, ngon nyang kon saban ngon nan Muhammad, bedalah. Karena nuraka nyan meunoe, ya, ulôn peugah nuraka, yoh galom taturi nuraka, beutaturi syeuruga. Sigohlom kita kenal kejahatan, mari kita kenal dulu kebaikan. Teuh buet göt, teuh nyang beutôi. Jadi selain daripada beutôi, mukhalafah beutôi salah. Mukhalafah daripada beutôi salah. Meunyoe meunan ngat taturi nuraka, taturi lé syeuruga. Cuba kita lihat syeuruga. Neukalon keunoe. Syeuruga meutingkat-tingkat. Meutingkat-tingkat syeuruga wateuh. Wateuh. Sampai lapan boh tingkat. Syeuruga meutingkat-tingkat nyan meunurot profesi geutanyoe lam donya, meunurot nyan. Ureuëng nyang tamong syeuruga nyan lheueh geutamong teulah geuh. Na nyang lheueh tamong teulah geuh. Ah, pane mungken Teungku. Neu ulôn peugah nyoe teulah. Ureuëng tamong syeuruga teulah, nyang hana tamong Teungku, brat lom. Brat lom teulah, dub nyang tamong teulah. Saban lagée ureuëng peugah meunoe, "Alah, awak kah ka seumayang nyang ka teuntée that tamong syeuruga." Dub nyang seumayang gohlom teuntée tamong syeuruga, nyang hana seumayang hana payah meucukot deh. Nyang ka seumayang gohlom teuntée tamong syeuruga, nyang hana, hana peue peugah. Ureuëng tamong syeuruga teulah lé geutamong, meusti meunoe. Syeuruga meutingkat-tingkat. Lagée geutanyoe éh bak hotel. Geutanyoe éh bak hotel, hotel nyan bervariasi. Na nyang siwa 35 ribée simalam. Nyan 35 ribée simalam hana kipah angén jih, na koh karton Indomie peuet droe. Lagée hotel tanyoe inoe lah. Lagée tanyoe éh dayah. Kan? Entée tuum teubiet u luwa lé, tanyoe na ié empat. Na nyang model sewa jih trok 75 ribée simalam, nyan ka na kipah angén raya saboh puta thet, thet, thet. Na nyang model siwa jih trok 250 ribée. Nyan ka bervariasi bacut, teumpat éh ka gét. Di dalam mungkin ka na AC. Na nyang model trok 500 ribée simalam. Simalam 500, 600. Nyan mungkin nyang éh nyan awak-awak hét. Anggota-anggota dewan lah di dalam. 700 ribée simalam. Nyan na kulkas, lam kulkas segala fasilitas leungkap. Taéh dalam nan kama manoe, na ié suum, na ié leupie. Ha, jeuet taéh ju dalam sa peureulée ié suum, teubiet ié suum, peureulée ié leupie, teubiet ié leupie, lam kulkas leungkap, pakai TV leungkap. Nyan meunurot nyan kan, meunurot péng. Syeuruga juga demikian. Na syeuruga nyang fasilitas jih hana that saban ngon fasilitas syeuruga nyang laén. Tingkat miyueb meusti dak basa geutanyoe tanyoe pakai kipah angén biasa lah. Nyan ureuëng nyang tamong yueb nyan meusti ureuëng Tanjongan. Ureuëng Tanjongan. Hana ulôn peugah ureuëng teulah tamong syeuruga. Di ureuëng Tanjongan ka u dalam. Watée teungoh teunang-teunang lam syeuruga geukalon wateuh. Ban geukalon wateuh, bak tingkat keudua nyoe leubeh gét. Ka awak Arongan. Geutanyong lé ureuëng Tanjongan, "Hei, awak Arongan lagau?" Geutanyong lé awak Arongan, "Yo, yo, yo." "Ai, ka pajan keunan, man?" Geutanyong lé ureuëng Tanjongan. Geutanyong lé ureuëng Arongan, "Ai, tanyoe masalah donya. Pane na tanyoe lé taseumayang peureulée na, seumayang sunat pih na, maka Allah neupeuduek tanyoe inoe. Ikah ka peumada ngon peureulée, ka inan ju." Geutanyong lé ureuëng Tanjongan, "Oh, man, teulah that droe ku, teuhan niet that sunat. Adak meulé sunat, paih teumpat ngon awak Arongan inan." "Oh, man, teulah." Ya, lé ka teulah tu. Ka lheueh geutamong teulah. Awak Arongan geu wateuh lam tingkat keulhée leubeh hebat lom. Ban geu ka awak Curucok. Ah, Curucok kau. Uji nan. Geutanyong lé awak Curucok, itanyoe di samping seumayang peureulée, sunat pih na, seudeukah teuga. Maka dia tinggai keunoe duek Tuhan. Imai kah kan, seumayang na, sunat na, teuma bak seudeukah agak meu-ék linot lam pharnyeun tu. Geukheun lé ureuëng Arongan, "Oh ma, teulah ku memang droe ku masalah donya bak peuteubiet péng payah jeuet." Oke, bagi tamong-tamong saja, meunyoe bagi nyang peuteubiet payah tu. Dak meudeh pang awak Curucok. Awak Curucok geu wateuh lom. Eh, awak Daily lom. Nyang meunan-meunan lah. Mungken bak tingkat nyang keudelapan. Bak tingkat keulapan nyan, nyan ureuëng héb-héb that nyan, tajeuet nyang lé. Nyan meusti tapeugah meunoe, dak bahasa geutanyoe, ya mungken Abu di Arungan lah. Iwateuh Walid, almarhum Abu Azid di Masjid Raya. Alheuh nyan mungken Abu-abu Kuta di dalam. Abu Tu di Blang Blahdeh, Abu Panton Labu, Abu Lhok Nibong, Abu-abu Waila lah di dalam. Nyan hana jeuet nyan. Nyan tajeuet nyan. Abu, bubu keunan. Tajeuet? Ha. Oke, mujur. Hana jeuet. Meuhinoe mantong di donya, meusti geuduek abu-abu nyan teubalée kan. Kalau teubalée abu mandum. Meusti contoh, tajeuet nyang, "Abu, oh, inoe lah." Anda ya, nyan mungkin tingkat kedelapan, ya. Ka taturi lé syurga sepintas lalu sekilas bayangan. Ta-eu teuk nuraka, ya, ta-eu ureuëng tamong nuraka. Ureuëng tamong nuraka, nuraka meutingkat-tingkat cit. Meunyoe syurga meutingkat u ateueh, nuraka meutingkat u yup. U yup. Maka Allah neupeugah lam Quran meunoe kan? ثم رددناه أسفل سافلين. Kemudian Kami kembalikan mereka kepada tempat yang paling bawah, asfala safilin. U yup that-that. Maka nuraka meutingkat-tingkat, meutingkat-tingkat. U yup, di miyup that-that, bak krak nuraka. Siapa penghuninya? Mereka yang pernah tinggal di ketinggian yang paling manyang inoe donya. Siapa beliau? Beliau adalah pemimpin yang zalim kepada rakyatnya. Itulah Bang Un. Fir'aun. Salam. Oleh Fir'aun, ya, menteri-menterinya lah. Haman. Alheuh nyan salam. Namrud. Awak dimbak Tuhan. Salam. Ureuëng kaya sombong. Karun. Salam. Ureuëng yang pernah mencoba membuat syurga di dunia. Raja Syiddad bin Ad. Salam penghuni-penghuni yang di bawah. Ya, John Lahab lah. Alias Abu Lahab. Salam, Mister Jahal. Abu Jahal. Nyawa nyan. Alheuh nyan salam. Orang-orang yang seprofesi dengan mereka di masa hidupnya. Ureuëng nyang saban buet lagée buet awaknyan. Pemimpin-pemimpin yang zalim. Geupeuéh sajan Fir'aun. Geupeugah bak Fir'aun, "Eh, Un, nyoe adék ipar keuh. Saban ngon akai kah. Jih pih zalim lam donya. Ya, éh ju meusapat. Sampai karu-karu nyang pakai-pakai, éh ju." Ureuëng-ureuëng kaya nyang sombong, geupeuéh lé Allah sapat ngon Karun. Geupeugah bak ureuëng kaya sombong, "Hai, masa lam donya watée ka éh CRV sombong that awak jak ngon tangen biak keumaweng ku bacé na dulé. Hebat that kah. Di lam donya hana deuh lé ureuëng gasien, beungéh keuh." Ya, ureuëng kaya sombong inoe, di sampéng abang droe, keu nyang bang droe, keu Bang Karun. Éh ju sapat. Ha, ha, ti aki keunoe. Nyan saboh ma lé iyah keuh. Ingat. Di sampéng nyan salam yang seprofesi dengan Abu Lahab alias John Lahab. Abu Lahab masa lam donya paling benci kepada ureuëng beragama. Beliau adalah musuh besarnya, king of king, musuh daripada Nabi geutanyoe. Ureuëng nyang beuet ék unta geulawa ateueh Nabi. Maka ureuëng-ureuëng nyang benci kepada pembawa agama, beungéh keu abu-abu, beungéh keu walid-walid, beungéh keu ureuëng ba iéleumé lam pesantren, keu teungku-teungku nyang peugah agama, beungéh uroe nyoe ureuëng benci nyan, geupeusapat ngon John Lahab. Peugah bak Abu Lahab, "Abu Lahab, nyoe ngon keuh, nyoe daerah Tanjongan tinggai. Ha, saban ngon akai kah, hamé kalon keu ureuëng beuet. Hamé kalon keu ureuëng ba agama, éh beusapat. Ha, geupeuéh nan. Meunan-meunan lah. Maka gatu, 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 gatu lé Allah. Na ureuëng nyang brat geuazeueb, na ureuëng nyang hana geuazeueb. Sicontoh lôn keumeung peugah meunoe. Neu lôn bôh studi banding saban that geutanyoe tamong lam peunjara, di dunia lam peunjara. Adapun ureuëng tamong lam peunjara di dunia, macam-macam variasi. Antara laén sebagaimana geusampaikan lé Pak Camat bunoe, na ureuëng nyang narkoba. Narkoba nyan mungkin meunyoe tasingkat, lagée bunoe nyan bahasa singkat. Bunoe na lôn deungoe bunoe Pijai, Pidie Jaya. Ha, mungkin meunyoe Pibruk, Pidie Bruk. Ha, atau meunan-meunan lah. Samcer, Samalanga, Curcuk. Ha, mesti singkat-singkat meunan, bahasa singkat-singkat. Nyan, lam peunjara na cit ureuëng tamong lam peunjara nyan na pancuri. Oh, bunoe cerita narkoba, Pak Camat na peugah narkoba. Di narkoba nyan mungkin meunyoe ta istilah cit narkoba, narik kolor bapak. Narkoba nyan narik kolor bapak, artinya tasut di luweue yah tu. Awak piep narkoba, awak sut di luweue yah. Aneuk haram jadah. Karoh lam pesantren dak keunan aneuk haram jadah. Nyoe ka kureueng gét bahasa beuh. Tapi nyoe nyan, teuga teuk ulang sabab ka salah nyoe. Kon aneuk haram jadah, aneuk haram jakun. Isut di luweue yah, itu malée yah, ipeue aneuk nyan. Hanjeuet meukaneuk pih. Mabök, uroe nyoe sebagaimana sampaikan Pak Camat, ka malée tanyoe. Teudeungoe di Aceh beuklam lôn kalon, oh, bunoe beungoh, beungoh bunoe lôn tuan seumayang suboh. Aléh pakiban roh meukalon bak TV sigoe, lôn tuan jadi that lôn nonton TV, han meuteumé ju. Meunyoe roh tanyong malaikat, malam baroe peue filem ka hana peue lôn. Jareueng that meuteumé kalon tiep malam bak jalan sabe bunoe beungoh aléh pakiban roh meuteumé kalon bak TV. Di Banda Aceh, termasuk Wakil Gubernur Muhammad Nazar memusnahkan ganja 400 ton, bék salah. 400 ton teuk ganja bunoe di Banda Aceh. Nyan di Aceh. Jadi ka maju di Aceh ngon ganja. Ureuëng ka bangga ngon ganja. Peulom lawét nyoe ka na sabu-sabu. Nyang sabu-sabu sabe-sabe, barangkapeue jak pok sabe bak binéh laôt. Peugah keu beulacan, lawét nyoe ka keunong sabu-sabu. Jih beda ureuëng keunong sabu-sabu ngon keunong ganja. Ureuëng keunong ganja pungo. Le keujadian ureuëng nyang keunong ganja, bila ka mangat meuteumé ganja pungo ju. Di Matang Geulumpang Dua, mungkin na pernah neubaca ureuëng jih, ka u likot daerah, blah radeh, daerah peue kheun Pulo Pisang blah radeh. Keubeutulan paih lôn tuan trok u Jangka watée nyan, ipuplueng HP lé aneuk miet. Ipuplueng mah bak HP teungku, uma neu teungku tanyoe takeujadian pakon. Kamoe bamuwong 14 ranan teungku. Bugak sang, daerah Bugak. Nyang pat neu teungku, sidroe aneuk ikoh takue ayah. Lé ikoh takue ayah, ikoh jaroe, ikoh jaroe radeh ranoe, ikoh aki, cok lé ayah, tijik-tijik iba-ba saboh nyan. Sehingga iba keunoe bak Kapolres Bireuen, watée diperiksa, rupanya akhir-akhirnya mabök ganja. Daerah lôn tuan ramé nyang ka pungo. Ah, peue hinoe na calon-calon baru. Ah, ureuëng piep ganja pungo. Awak keunong sabu-sabu, nyang gura alam jih, nyan teumasok na tauhid bacut. Jaroe tunyok u langét, mata pit, nyan meunoe-meunoe gok-gok. Ha, nyan sabu-sabu. Nyang ulée gok-gok sabe jih. Ha, peulom nyang model keunong ekstasi. Nyang ekstasi nyan pél asèe pungo. Awak luwa nanggroe ipeugét pél ekstasi nyan ibi keu asèe pungo, asèe pungo, wu, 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 teungoh idôh-dôh, iteumeung asèe, jidrop awaknyan, sebab awaknyan menyayangi binatang. Awaknyan binatang hanjeuet poh, walaupun berbisa binatang nyan. Jadi asèe pungo han ipoh, icok pél ekstasi, ipulop. Ipulop lam babah. Asèe ka keunong pél nyan, asèe tidong ulée meugok-gok keudroe. Nyan meusi manok tajok ikeue, hai bajôh lé nyan. Ulée meugok-gok. Ya, teulô nyan jih tipak-tipak joh hana peue lé. Awak keunong ekstasi lagèe nyan. Sebab pakon? Ata jatah asèe pungo irampok jih. Ipeugah bak asèe pungo, "Peue kah bah keunoe, kah bah pungo, oke, bah gantoe, bah gantoe, bah pungo lôn." Jadi awak keunong ekstasi, teuingot péng nyan meugok-gok, bah iduek ulèe meugok-gok. Meunyoe meuratéb teungku keuramat nyan. Nyoe ban peungaruh ekstasi, peungaruh sabu-sabu. Ureuëng keunong sabu-sabu kropos. Kropos ubeuet halôh maté teudong. Padahai leubeh utama minuman droe teuh daripada tajeuhak. Na kata-kata droe, meunyoe jieb iya, ata haleue, meunyoe bahasa hareuem jeuhak. Mungkin nyoe, meunyoe bahasa Arab, nyoe beuet nyoe peue kheun na kalimat-kalimat nyang laén lah. Ya, tanyoe keunan zahaba pergi, ada zahaba emas kan. Jadi bahasa-bahasa meunan nyoe meunan cit. Nyoe ureuëng nyang jeuhak minuman nyan. Padahai meunyoe tatem jieb ié droe teuh le that faedah. Tajieb ié jok, puléh batuk-batuk. Ya, tajieb mandret-mandret, iteubiet angén-angén. Hana teupeue pih, Tuhan pih. Lôn tuan kamoe tukang-tukang dakwah, Teungku Mulyadi, Teungku Yunus, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mustafa Itangsi. Kamoe non stop tiep malam meujak teungku hana meuteumé éh, éh lam moto siat. Plek teungeut matam nyan moto-moto rot balek. Teungku Mustafa sempat meubalek moto rot lam jurang lam. Nyan dum teungeut kamoe, tapi alhamdulillah Allah mantong geuridha kepada kamoe. Neukalon badan ci neuteudong sampéng lôn sigoe, neu sora badan droe badan lôn. Nyoe bajée raya kusuk, nyoe kusuk bajée paih. Lagée mithun ureuëng. Maksud jih mithun yoh galak main filem. Nyan neukalon, padahai kamoe cukup hék lom. Tapi ureuëng-ureuëng nyang mengkonsumsi, ureuëng nyang keunong sabu-sabu teungku lam toko tinggai meukeurempeng ureuëng. Kaya ureuëng, ipajoh mangat-mangat, tapi eunteuk ta ureuëng lagée karéng. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lôn peugah lom asoe peunjara ilée, ata peunjara. Lam peunjara na ureuëng nyang kasus narkoba. Na kasus ceumeucue lam peunjara. Pancuri nyan na teubagi-bagi. Pancuri geubagi-bagi. Meusti tacu silop, ya pancuri silop lah. Meusti tacu manok, ya pancuri manok lah. Nyoe tacu tangen, pancuri tangen. Tacu moto, ya pancuri moto. Meunyoe tacu péng, pancuri péng. Adapun pancuri péng, nau'ani. Dua bagi. Meunyoe cu jih niet masih digolongkan keu kata-kata pancuri, 10 juta, 20 juta, nyan mantong ipeunan pancuri. Ka icue péng malam baroe 20 juta, nyan pancuri. Tapi meunyoe ka meu'en M, ka 1 miliar, ka meu'en cue le, nyan ka lé pancuri boh nan, koruptor. Eunteuk meuceukat keu koruptor nyan sang kon pancuri, padahai beliau adalah indatunya pancuri. Jadi lam peunjara soe nyang paleng brat keunong poh? Ya, pancuri manok lah. Pancuri manok watée iteumeung i Tanjongan, hinoe iseupôt lé awak gampông 17. 17 droe poh tom tom isipak ngon silop igla pom kah droe cue manok muka na malée pom lam ié itiek dua gasapo. Ijok bak koramil, iteupok lé koramil dua geu, ijok bak kapolsek, ihamok lé kapolsek, itiek lam peunjara, iteumok lé awaknyan lom lam peunjara. Manok kacu muka na malée, kan beuraya baju kacu, lam deh kan kacu keubeue. Manok meukeudroe ka han glah. Beungéh, bak pancuri laén beungéh. Ha, nyan ka tapi pancuri beungéh, ubeut hai cu. Nyan pancuri manok kok brat keunong poh. Meunyoe pancuri péng, nyan jeuet poh ureuëng ho. Beudôh polisi rab ireugam boh soh, ineuk soh, ureuëng nyang koruptor. Si menteri-menteri kan, ureuëng rayeuk-rayeuk lah, pejabat-pejabat. Watée ineuk soh, nyan ibeuet jaroe, "Sab, tunggu dulu. Pak," ikheun bak polisi, "saya punya pengacara. Lôn na pengacara." Meusi karat isoh, nyan meubalek tamong peunjara. Kon jih tamong peunjara, tapi polisi tamong peunjara. Nyan keulebihan awaknyan ibeuet jaroe meuhatrét polisi u likot. Mam nyoe pancuri manok teungku. Sab ibeuet boh soh polisi. Ék jikheun lé pancuri, "Pak, tunggu saya punya pengacara." Tasiwa pengacara trok 300 juta yum. Itanyoe tacu manok cit 25 ribée sikilo. Man 25 ribée sikilo manok, lhée boh sagai tacu manok. Padum boh tacu manok ngat meurumpok péng 300 juta. Ya, saboh kabupaten Bireuen lah payah tacu manok. Teuma ék sukses saboh kabupaten Bireuen tacu manok? Han mungken sukses. Meunyoe meunan peue ata takheun lé nyoe watée ibeuet boh soh polisi. "Pak, tunggu dulu, saya punya orang tua." Tum itu. Meunyoe meunan kan beda lôn peugah, na ureuëng nyang tamong peunjara tapi hana ipoh, na ureuëng nyang brat ipoh di neuraka lagée nyan. Ya, peureulée peugah. Na ureuëng nyang brat geuazeueb, na ureuëng nyang hana geuazeueb, teumasok ureuëng nyang nan jih nan gét-gét. Masôk dalam padang mahsyar ureuëng nyang awai geuhôi lé Allah, nyang awai geuhisab lé Allah, nyang awai geutawök lé Allah, nyang nan-nan jih nan Abdullah, Muhammad. Nyan dak geubangkét lam nuraka singoh nyan. Ureuëng nyang nan Muhammad, geujak ju malaikat ban geupinah batée lam nuraka, geupinah geukira-kira ban meureumpok nan geu Muhammad. "Bang Ahmad, nan droeneuh saban ngon nan Nabi. Anda dipersilakan keluar, Anda diberikan amnesti, Anda diberikan remisi oleh Allah. Silakan keluar." Geuteu'oh lé Bang Ahmad, "Terima kasih malaikat." "Yes," geuteu'oh lé malaikat. Malaikat jih bahasa Inggris. Pike tanyoe mantong jih bahasa Inggris. Dudoe geucungke lom, meureumpok lom ban nan sab Hasyir, nan Nabi pih Hasyir. Meureumpok nan ureuëng Taha, nan Nabi Muhammad pih Taha. Meureumpok nan Yasin, nan Nabi Muhammad pih Yasin. Ah, masak teungku. Watée seulaweuet. Kan meunoe nyoe. Watée seulaweuet kan, bunoe awai keunan peugah. Pada saudara-saudara kaum muslimin tadong siat seulaweuet kepada Rasulullah. Watée beudôh kan meunoe kheun. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Taha Rasulillah, Yasin juga Habibillah. Tahanya Rasulillah, Rasulullah, Nabi Muhammad, Yasin, Nabi Muhammad cit. Nyang keujeuet watée seulaweuet geuyue dong, dan meunyoe kon nyan nan Nabi Muhammad, sungguh hana seulaweuet keupada seulaén Nabi Muhammad keucuali Nabi Ibrahim lam seumayang. Kan tom tadeungoe ureuëng meuseulaweuet keu seulaén Nabi Muhammad, na tom deungoe? Na tom deungoe ureuëng meuseulaweuet meunoe, "Sallallahu ala Yakub." Adapun Yakub nyan nan Nabi cit, ya. Hai kon nan Nabi Yakub. Ka hantom tadeungoe cit, "Sallallahu ala Daud." Adapun Nabi Daud, ya Nabi cit. Tapi tidak pernah itu diberselawat. Maka Taha dan Yasin nan Nabi Muhammad. Meunyoe talab dalail khairat, di mana dalam dalail khairat ada asmaun Nabi, nan Nabi, termasuk Munzir nan Nabi. Alèh nyan teuta-eu nan Nabi hinan, termasuk Wahidun. Meutuléh Wahid, Wahid pih nan Nabi. Nyang keujeuet geupeugah nyoe, tanggong jaweueb. Adak nan. Adak laén, laén lom. Keujeuet nyang trok bak Wahid nan Nabi nyan. Dak salah-salah. Mana pedas jinoe? Lop dalail lom. Keujeuet malam nyoe ureuëng nyang peugah pih roh nan. Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Adapun Wahab, ayah Siti Aminah. Wahab cit. Aminah binti Wahab. Ah, Wahab bin Wahid. Ah. Wahid bin Wahab. Maka roh nyang keujeuet nyang peureulée lôn peugah, boh nan beugét-gét ka. Meunyoe meunan nyoe geutanyoe tasambot datangnya buleuen Muharram. Di mana peristiwa buleuen Muharram? Peristiwa yang luar biasa yang terjadi pada 10 buleuen Muharram, bak 10 uroe buleuen, geuboh nan deungon uroe Asyura. Sigohlom itamong Asyura diiringi di belakangnya dengan uroe Tasyu'a. Tasyu'a keu-9, Asyura keu-10. Di mana bak uroe keu-10, sungguh Allah Taala geupeufardu kepada Bani Israel, keu Yahudi geuyue puasa bak 10 Muharram. Maka Yahudi puasa awai bak 10 Muharram. Maka na peundapat ulama, supaya geutanyoe nyak bèk saban ngon Yahudi, geuyue tamah bak uroe Tasyu'a lom, uroe keu-9 dan uroe keu-10. Ada juga ulama yang berpendapat, sunat tatamah lhèe uroe ju keudeh, ata nyoe bak cok lhèe-lhèe, Tasyu'a, Asyura, dan tatamah bak uroe keu-11 siuroe teuk. Keulebihan bak 10 Muharram, Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, meusikon ata lôn tuan peugah, eunteuk sama-sama talop kitab lom, taeu keulai. Kadang na silap bak taeu nyan, hana teuntée. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, di dalam geuceurita sidroe ureuëng fakir. Ureuëng fakir gasien. Nyan meunyoe fakir sang ka brat dari gasien lom. Meunyoe bahasa geutanyoe gasien meuteng paneng. Na teuoh mi meuteng paneng? Nyang geukheun meuteng paneng hana leumo, hana kaméng. Hana honda, hana icangen. Brat that gasien. Ureuëng fakir nyan kareuna singoh uroe 10 Muharram, malam geupeugah bandum bak peurumoh, geupeugah bak aneuëk. "Hai, nyak. Hai ho teuh. Hai ma aneuk miet." Droeneuh teuh ma aneuk miet keunoe eu bék watée lampu. Teungoh tapeugah keu ureuëng fakir nyoe geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, singoh 10 Muharram, singoh uroe Asyura, puasa, puasa mandum. Hai aneuk miet puasa mandum, na deungoe?" "Na yah." "Gét cut bang." Paih 10 Muharram singoh puasa mandum, seunang geumbira puasa mandum. Rupanya teungku ka sikhan uroe, meutinggai geuteuk, nyan nyang ka gura nyoe bak puasa garang geuti ban saboh rumoh teuma buka eunteuk hana empat. Nyang pikeran cit keu teuma buka. Nyoe lé majib ié putéh mandum sang nyoe. Oh, mang gawat nyoe. Dudoe bak geuduek-duek ureuëng nyan teuingat geuh. Hah? Lam gampông nyoe na ureuëng kaya sidroe. Méuh geucukôp le, pirak geucukôp le, payah tajak bak geuh nyan teuh. Lakée seudeukah kadang teuh na, peulaén glah keu seutrop ngon keu éh. Tabloe éh ju meudua ribée, tabloe seutrop saboh kaca, taplé lam drom, saboh rumoh teuma jih. Geubeudôh meugeujak teuma ureuëng kaya nyan. Thok-thok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Geudong ureuëng kaya nyan bak babah pintoe geutanyoe. "Peue, Pak?" "Neubi seudeukah, yo. Uroe nyoe kon uroe Asyura. Kamoe ban saboh rumoh puasa, teuma buka hana empat. Kum seudeukah lah meu 10 ribée, tabloe seutrop ngon éh. Droeneuh ka le that péng." Geutôi lé ureuëng kaya nyan, "That péng pih péng droe, ku kon péng droeneuh. Buka hana malée, muka-muka thot tapi. Lôn gasien cit lagée droeneuh jameun, pih na lakée-lakée seudeukah. Kan apa leumo lé keudeh." Ternyata ureuëng kaya sombong. Ureuëng fakir nyan teungku barna kareuna ka geudol lagée nyan, geugisa keue, geubeudôh geuwoe, sira geuwoe, ié mata rhot meusintong, idong meulambong luwa. Meugeumong teuk. Geumoe, geumoe, un, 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 geumoe. Teungoh geumoe-moe geujak bak jalan, lewat Yahudi likot. Watée jak Yahudi nyan ngon unta, keucudup, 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 ikalon ureuëng nyan teungoh geumoe, ipeudong unta. Itanyong bak ureuëng nyan, "Pak, kenapa bapakmu?" Ai, maksudnya, "Pakon neumoe?" Oh, tidak peugah sapeue nyan. "Kenapa bapak menangis?" Geujaweueb lagée nyan, "Bagaimana saya tidak menangis? Uroe nyoe kamoe puasa meusaboh rumoh. Alamat maté meusaboh rumoh." "Peue jeuet meunan, Pak?" "Peue jeuet meunan? Kok weueh até ku, betapa wasnya saya." Geuthan weueh lôn. Lôn jak bak ureuëng kaya, ureuëng kaya nyan seuakidah, seagama ngon agama lôn jih ureuëng Islam. Malah satu suku dengan suku saya. Kujak lakée seudeukah bak jih meu-10 ribée keuneuk buka puasa, troh that até jih. Ikheun keu lôn beurangkapeue kon péng ijo, itamadiah watée ku. Meukubo-kubo ya bah itamadiah. Ya waslah, weueh lah lôn. Padahai sangkira jitem meuseudeukah keu lôn uroe nyoe keuneuk meudoa keu jih. Hari ini hari yang luar biasa. Itanyong lé Yahudi nyan, "Uroe peue uroe nyoe, Pak?" "Uroe nyoe kan uroe Asyura." "Asyura nyan peue, Pak?" "Hai uroe ke-10 Muharram, di mana peristiwa-peristiwa meuceurita teuh." Teuha babah Yahudi. Jikheun lé Yahudi nyan, "Pak, neupreh siat, Pak, beuh." Icok unta Yahudi beudôh iwoe rumoh. Iwoe rumoh icok péng, teungku, nyoe bahasa geutanyoe 1 juta icok péng. Icok péng 1 juta, iramah péng, ibeudôh jak jok keu ureuëng fakir nyan. "Pak, ini sedekah saya, Pak, 1 juta. Demi memuliakan 10 Muharram hari Asyura." Ukôb seunang di ureuëng tuha nyan, geujak lakée bak ureuëng kaya jih bunoe nyang ureuëng Islam 10 ribée, 1 ribée tan geujok u Samadiyah watée. Di ureuëng Yahudi nyan meutalakée tan 1 juta jok, geuneuk grob na, kôb seunang até geuhai geugrob. Hai ureuëng ka tuha. Rupanya geubeudôh ureuëng fakir nyoe meuguwoe tu, guwoe. Watée guwoe nyan geumeudoá sira guwoe. Ya Allah, neubri taufik dan hidayah droeneuh keu Yahudi nyan kayém meuseudeukah keu lôn, ya Allah. Eunteuk malam, rupanya, ureuëng kaya bunoe nyang kriet putôh ubena bulée kriet geuh nyan. Meugeulumpoe watée kiamat. Watée ka kiamat, ureuëng geubagi dua lé Allah lam padang mahsyar. Seubahagian duek di bawah tenda, di bawah panji-panji, yue payong. Tapi seubahagian lam uroe kha, lam uroe tarek, meununggu hisab Allah. Preh geuputuskan hukuman lé Allah. Ureuëng kaya bunoe, gobnyan dimiyueb payong, dimiyueb tenda, teungoh geupeuék-peuék bahô geuh. Gobnyan keuneuk tamong syeuruga. Rupanya geutajô malaikat geumat bak jaroe, geutarek u luwa, geukheun lé malaikat, "Pak, teubiet, Pak, teubiet, Pak, anjéh inoe, Pak." "Pakon anjéh inoe?" "Droeneuh kon lé calon ahli syeuruga, Pak." "Peue nyang meunan?" Si bapak kalon keudeh. Kalon teuk. Geupeuleumah teuk syeuruga, nyang na neueu syeuruga nyan. Oh, ma tari that-that lagée syeuruga. Nyata droe na awai, Pak, tapi ka bri kontrak. Peue jeuet meunan? Nan droeneuh nyang meutuléh bak pintoe syeuruga ka geuhapus lé Allah, ka geulie lé Allah. Ka geutuléh ngon nan Yahudi. Pakon? Na teuingat neubunoe uroe trok sidroe ureuëng fakir. Ya lakée seudeukah bak droeneuh, neuhina ureuëng fakir nyan, neukheun barang kapeue. Maka meuseudeukah Yahudi 1 juta meuseudeukah. Allah geuhapus nan droeneuh, geutuléh nan Yahudi nyan. Dan doa ureuëng fakir nyan mustajabah, gobnyan ka geuhidayah lé Allah tamong Islam. Preuk teukeujot geuh di ureuëng kaya nyan, hai meulumpoe geuh. Watée teukeujot, iteubiet reuôh ubé-bé geutik, singoh beungoh geuramah péng lé gobnyan. Geucok péng lé gobnyan trok meulimong juta geubeudôh meugeujak teuh bak Yahudi. "Yahudi, oh, oh Yahudi, pada apa? Kabi kubloe syeuruga pulang." Itu lé Yahudi, "Lakée meu'ah, Pak, hana lôn meukat syeuruga lôn." Ka meunan meunoe, baroe kon keunan ka meuseudeukah ka keu ureuëng fakir jih. Nyoe basa geutanyoe adak 100.000 lah, ataupun 1 juta, 100.000 lah. Dah ka meuseudeukah. Oh, na ka geuklik, ka geumoe na meuneh jalan sayang, ko ka keu lôn meuseudeukah nyan. Nyang keu ka lheueh jak bak lôn, ilôn pih hana roh ku meuseudeukah keu gobnyan, roh ku kheun barang kapeue. Ka lheueh ku-eu beuklam lam lumpoe bahwa syeuruga nyang di atah keu lôn ka geutuléh nan kah, ya Allah, meunyoe meunan ka cok péng nyang pat 5 juta, beukabi syeuruga nyan pulang. Itu nyang lé Yahudi nyoe lagée nyan lumpoe, Pak. Hai lagée nyan kok lumpoe. Oh, meunyoe lagée nyan, Pak, nyan meulimong miliar hana peubloe lé hareuga maté, Pak. Meugeugrôp-grôp teuk. Rupanya Allah geutuléh nan ureuëng Yahudi nyan. Yahudi nyan karena ideungoe meunan ceurita, sangat geumbira dan sangat seunang. Rupanya doa ureuëng fakir jih bunoe gobnyan geutamong Islam dan mati dalam keadaan meuiman kepada Allah. Nyan. Meusigoe lagée lôn tuan peugah, na nyang lom bak teungku-teungku nyoe ramé that, teungku-teungku mantong inoe, nyoe na ceurita nyan dalam. Nyan neukalon dubna keuleubehan uroe Asyura. Dan peue lom peristiwa Muharram. Rupanya bak 10 Muharram nyan, allazi taballahu fihi ala Adam. Uroe geutueng taubat Nabi Adam. Eunteuk tameuceukat keu taubat, mafhum daripada taubat na desya. Meunyoe meunan, apa kesalahan Nabi Allah Adam? Cit taeu lé bék taeu dari segi dosanya, bék taeu dari kesalahan. Tapi hikmah di balik itu apa? Nabi Allah Adam watée geupeugah lé Allah, meunoe ulôn peugah cerita singkat gambaran Nabi Allah Adam sehingga terjadi taubatnya di 10 Muharram geutueng lé Allah. Watée geupeugah Nabi Adam lé Allah, tinggai Nabi Adam lam syeuruga sidroe geuh. Sidroe geuh lam syeuruga. Allah neuciptakan dua boh cicém. Maka cicém nyan ilôb lam syeuruga, jidong ikeue Nabi Allah Adam ateueh bak kayée, mayang-mayang cicém nyan. Nabi Adam geukalon ateueh cicém nyan, geu-eu sabe-sabe lé Nabi Allah Adam. Imayang laju-laju cicém nyan. Adak bahasa geutanyoe teuingat Nabi Adam, adak meulông lagée nyan. Cukup seunang até teuh, na pat tamayang-mayang, na pat tameupeugah-peugah haba, na pat tameuproh-proh masalah. Nyoe kon roh cicém lagée nyan, tanyoe sidroe teuh. Ka wék-wék ban saboh syeuruga, dak istilah bahasa geutanyoe ka lagée ureuëng gadôh-gadôh pi sidroe teuh. Allah neuteupeue ata nyang lam até Nabi Allah Adam. Neutanyong bak Nabi Adam, "Adam, na Hawa di lagée nyan?" "Hawa, ya Allah, Hawa. Hawa lah." Mungkin nyang keujeuet buat Siti Hawa. Mungkin meunoe sangkira geuseuôt nyang na meuheuet, meuheuet, meuheuet geuseuôt. Mungkin geuboh nan ya Siti Meuheuet lah. Nyan mungkin, tapi banyak nyang bak abu nyan. Payah kugisa droe ku lom yak peuleupah masalah nyan. Allah neukheun, "Adam, seumayang. Lôn keumeung cok tuleueng rusok gata siblah rak wie." Geucoklah tuleueng rusok Nabi Allah Adam siblah rak wie. Geupeugahlah keu lawan jenis. Meunyoe meunan tacok keusimpulan ilée beu, ureuëng inong geupeugét bak tuleueng rusok ureuëng agam. Hai, hai. Bak tuleueng rusok droeneuh ka lheueh geucok lé Allah geupeugét keu calon peurumoh droeneuh. Nyang keujeuet geutanyoe ho nyang tajak, taseutôt tuleueng rusok droe teuh. Tajak sikula u Amerika. KKN u Australia. Menetap di Sumatera Utara. Meuteumong peurumoh awak Samalanga. Ka tajak u luwa nanggroe, tapi pakon peurumoh awak likot moh meurumpok. Rupanya tuleueng rusok geutanyoe hina geupeugah lé Allah. Geucok tuleueng rusok geutanyoe likot moh geupeuduek, jak aju ban saboh nyan. Jadi tuleueng rusok droe teuh taseutôt. Maka watée meurumpok ngon si inong nyan, sab saboh SMS langsung terbalas. Langsung isambot, jadeh kawin. Di gampông lôn teungku kon haba dusta ata lôn tuan peugah. Sidroe aneuk miet muda teungku di SMS, SMS. Aléh kiban mungkin tebak-tebak nomor lah. Meureuet u Jakarta, teungku, Jakarta. Keu wartawan metropolitan di Jakarta. Wartawan aneuk inong nyan. Di SMS, ibeudôh si inong nyan teungku poh 2 malam troh u Tualang Cut, ijak u keudè Tualang Cut. Poh 2 malam, dari Jakarta ibeurangkat lé poh padum, wartawan troh, iseutôt si agam nyan. Meurumpok ngon si agam nyan, kareuna ka trok geukheun lé ureuëng nyan, nyoe ka trok ureuëng inong bak ureuëng agam payah meukawen. Meukawen lah. Meukawen teuk. Diklik si inong nyan, itelepon keuluwarga jih teuharu, ipeugah, "Mak, lôn lagée lam lumpo, trok Aceh ka meukawen." Kan cukôp hayeue teungku ceurita. Pat di Jakarta meuturi tan keunoe u Aceh ijak jak lét. Pakon? Jak seutôt tuleueng rusok droe. Maka geutanyoe teungku meusi adak bahasa, geutanyoe gunci-gunci 12, taseutôt bawot-bawot 12, bék taseutôt-seutôt bawot 17 hai lôn. Meunyoe gunci nyang taba, gunci 10 bawot 10 taseutôt adoe. Meunyoe bawot nyang gunci 12 bawot, bawot bék bawot 10, eunteuk tapeulop bawot 10, tusut u luwa, hai dong. Jadi nyang taseutôt nyan seunambong tuleueng rusok droe teuh. Geutanyong lé sidroe ureuëng di ureuëng Tanjongan, "Teungku, na ureuëng agam hinoe dua boh peurumoh keuneuk dua krek wit." Sambong-sambong, sambong lom. Ilop sambong. Meunyoe tuleueng rusok geutanyoe putéh, ya putéh lah peurumoh teuh. Meunyoe tuleueng rusok geutanyoe itam, ya maklumlah, biru dongker lah peurumoh teuh. Maka Allah neucok neupeugah Siti Hawa. Allah neupeurintah bak Nabi Allah Adam, "Adam, salat, seumayang." Coba kita lihat, cit takalon ilée ureuëng lam syeuruga geuyue seumayang lé Tuhan. Ureuëng lam syeuruga geuyue seumayang lé Allah. Geutanyoe meusampéng syeuruga tan ka hana seumayang. Pat lembong that nyoe. Entang tah iduek sombong nyoe. Allah neupeurintah salat. Maka untuk geunabi barangkapeue lé Allah beuna seumayang. Walaupun seumayang itu bukan jalan cari rezeki, kan saboh jalan untuk mencari rezeki, tapi Allah akan memberikan rezeki melalui salat. Allah akan memberikan pertolongan melalui salat. Cit takalon lam Fatihah. Ci peurati, ci peurati talôn peugah. Watée tadong seumayang tabaca Fatihah ka meunoe. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Kan begitu kalimatnya. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, akan Engkau ya Allah kami minta tolong. Adak awai iyyaka na'budu geupeuduek ikeue, iyyaka nasta'in ilikot. Lheueh droeneuh kamoe seumbah ya Allah, ka lheueh taseumah Allah, wa iyyaka nasta'in, droeneuh ya Allah kamoe lakée tulông, barô lakée tulông. Jadi beuna ka na'budu bupah. Meunyoe paih iyyaka na'budu nasta'in akan selalu datang pertolongan sabe trok. Adak hana payah lakée trok keudroe pertolongan. Ban keue paih, nyang ban likot beubocor seutôt ban keue. Bocor ban likot, teutap seutôt ban keue, meunyoe ban keue paih. Tapi meunyoe ban likot bocor, nyoe ban keue jak u keue, ka beutôi teungku. Nyan ka lé ija kaphan biasa luk. Ban likot ijak u keue, ban keue ka ibalek u likot. Nyan ka salah peraturan. Nyang keujeuet uroe nyoe geutanyoe gadôh talakée tulông bak Allah, iyyaka na'budu jareueng. Niet iyyaka na'budu, seumah Allah hana gét paih, gadôh iyyaka nasta'in sabe bak Allah. Lakée tulông. Awak meunoe na that ka maté udeueng ka mulai lakée tulông bak Allah. Ya Allah, Teungku. Nah, bantulah ya Allah. That awak kali nyoe maté mandum udeueng. Nyang pulom patah deueng, bom patah deueng ka peugah uma. Musibah tanyoe Teungku beuklam. Iya that raya padahai udeueng 30 boh sikilo. Patah deueng ku 7 meter, na patah. Habéh mandum ku, habéh mandum kiban na peugah pulang keu Allah. Cit keu Allah na pulang, keu toke na pulang, hai toleh lah. Nyan teuka pulang, teuka habéh pulang keu Allah. Awak pula campli, teuka keuriting ôn, ka mulai duek ata teuh. Ya Allah, Teungku. Neubantu ya Allah ka keuriting lom ôn. Padahai barosa racôn nyan ipeubloe 350, ka lheueh racôn, hai patéh meutamah brat. Na ipeugah lé awak ulim uroe nyan yue seumprot ngon ié boh kruet ka lheueh cit. Peugah lé awak meulasah mamplam uroe nyan ngon rinso yue boh minyeuk gah, ka lheueh pakèk jih hai patéh. Kok brat keuriting boh lagèe nyan padahai boh teungoh meuhai. Ka keuriting ôn. Ka hana yum nyoe, ya Allah, ka boh padahai teungoh meuhai. Uroe nyan ôn-ôn paih, boh-boh paih. Ka murah that yum. Nyoe kali-kali nyoe, nyoe lagèe nyan, boh hana paih, ôn hana paih, boh hana paih, pada peubloe boh-boh laén dah. Maksud jih boh laén nyan boh umat. Mungkin muphom droeneuh laén nyan khilafiah lah. Nyan dak ulama-ulama keunan khilafiah cit. Ka. Gadôh lakèe tulông bak Allah, awak pula campli lakèe tulông bak Allah, tapi asa tan geuseumayang, lalè geuseumiram. Mugrib barô geuwoe geuh nyan mantong dijik-jik drom. Isya meukuit lam sagoe. Suboh, bye-bye suboh. Gadôh lakèe tulông bak Allah, tapi iyyaka na'budu hana geuh. Jadi payah sang-sang meunoe nah, sang-sang. Payah tabalek keu geuh nyan Fatihah, meunoe payah geukheun barô mantap geuh nyan. Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Bak Droeneuh ya Allah kamoe lakèe tulông, meunyoe neutulông, wa iyyaka na'budu nyan ka kamoe seumayang ya Allah. Akai tanyoe. Ya akai tanyoe. Ulama-ulama kan, iyyaka na'budu cukup mantap. Lé iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in, ka sabe-sabe yum. Cit takalon ulama-ulama geujak u Tanoh Suci. Abu Wali Paya Pasi langganan Tanoh Suci. Abu Wahab Matang Peureula kara iteubiet KTP Arab. Abu Kamaluddin Arbi di Alulhu, di Paya Gajah Halubu, tiep thon jak u Arab Tanoh Suci. Abu-abu sabe-sabe geujak u Tanoh Suci. Itanyoe Tanoh Mirah 8 thon teungoh hana leupah. Beda that-that, padahai na beda Tanoh Mirah ngon Tanoh Suci. Tanoh Suci 30 juta bepeng, Tanoh Mirah 30 ribèe, hana trok jidayah. Allah geutôb jalan keu geutanyoe. Pakon? Gadôh iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu le tuwoe. Coba kita kembali kepada pembicaraan masalah Nabi Allah Adam. Nabi Adam geuyue seumayang lé Allah, salat Adam. Begitu salat Nabi Allah Adam, geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Siblah rawi ka teuduek Siti Hawa, cukup cantik Siti Hawa. Cantik that-that Siti Hawa. Pakon lôn peugah meunan cantik that-that Siti Hawa dan lôn ulang-ulang? Sabab meunoe, muphom bak uroe nyoe asai meuceukat nan Siti Hawa hana lagak ureuëng. Sidroe aneuk muda i-SMS aneuk inong. Treb di-SMS ka treb, sinong nyan pi balah-balah. Itanyong sinong nyan, "Ini siapa, Ci? Boleh kenalan nggak?" Balek, ibalah lé si agam, "Ini Johnny gitu loh." "Kamu siapa, Ci?" Watée ikheun siapa Ci nyan, tantang Jakarta dengai. Padahai gampông Meulum dengai. Rupanya ka hai pike lé po agam, bak saboh watée di miss call, kram i miss call, ditanyong, "Dek, sebenarnya nama adik siapa?" "Jujur-jujur aja, Adik. Ini kalau memang jujur, nanti mungkin kita ada jodoh, nanti kita merit." Itu nanya pikiran, "Peue ta merit?" Itu nyang bangun, "Merit nyan peue ta?" Itu dengan alah kena ubat nyang watée cirit-cirit tajib ah. Itu uleh silotik jih norit hai pel cirit. Oh. Ijaweueb sinong nyan, "Bang, saya mau jujur nih ya. Ya, nama saya Siti Hawa." Watée ikheun Siti Hawa di po agam HP bum rot bak jaroe. Payah mat HP 12. Teubayang laju lam até si agam nyan Siti Hawa ka meuramah. Nyoe Siti Hawa ureuëng hi meunyoe ngon moto tang adik kakak dua. Uroe nyoe teubayang tanyoe Siti Hawa, Umi Kalsum, Fatimah, Aisyah, Rabi'ah, Safiah. Nyan cit teumon-teumon lheueh keunong tsunami uroe nyan. Kaya? Ya teubayang tanyoe kan hana ganteng ureuëng jih, hana lagak, hana cantik, hana manis. Tapi watée kita miss call, tatanyong, "Siapa namanya, Dek?" "Saya Meli." "Ini siapa?" "Sinta." "Ini siapa?" "Selfie." Nyan teubayang yue nyoe payah tameureumpok ngon Selfie sigoe. "Dek Selfie tinggalnya di mana?" "Saya di Jeunieb." Oi, kota tinggai. Padahai u ateueh leue keudeh tinggai. Meutatelepon tu tapakat meureumpok ngon Selfie. Watée ka toe tajak tatelepon tret-tret nyang teuh jih. "Dek Selfie pakai baju apa?" "Merah." La ilaha illallah, nyan lagak jih. Ban taeu Selfie, la ilaha illallah, oh Selfie, oh, meunyoe tapeudong di samping moto Rio, meutarek Rio tinggai jih. Ya, hai. Na muphom lé. Nyang ata lôn keumeung peugah na muphom. Nyang lôn keumeung peugah nyoe bahwa watée geukheun Siti Hawa nyan kon hana lagak ureuëng. Nyan bék tanggap beudôh sang-sang Siti Hawa hana lagak ureuëng. Watée neupaleng Nabi Allah Adam neukalon ateueh Siti Hawa, jibeudôh beulékok geuh. Tari that-that ureuëng. Geubeudôh si Nabi Adam, wah, geuneuk teugom laju. Geuneuk teugom, geuseutôb lé Allah, "Adam, oh! Hana meunan. Meukawen ilée. Meunikah ilée. Ba jeulamé ilée. Hana meunan." Nyoe bahasa geutanyoe, meunoe lah geujaweueb, "Di payah meukawen ya Allah." "Payah." Bukon jeuet tembak langsung. Maka Allah neupeugah, "Wa kanal insanu ajula." Manusia nyan beurangka. Beurangka ho, hai, peue beurangka soe? Tanyoe beurangka ho. Buet nyang tapeubuet beurangka. Beurangka ho hana taseumike-seumike. Padahai geukheun lé ureuëng tuha jameun nyang na di Tanjongan nyang ureuëng tuha awai. Yoh galom tingat lôn dan galom tingat droeneuh, na tingat? Hana. Geukheun lé ureuëng tuha awak nyang na di Tanjong Anyoe, nèk geutanyoe jameun, ureuëng buka uteuen di Tanjong Anyoe, peue geukheun? Tajak u glé nyak, tajak koh gigeuh, takoh nyang kreueh keu goe kawi. Beutai geutanyoe beuhe ngon cibeuh keu seuneulheueh beuna taseumiké. Tapi uroe nyoe teunyata peue nyang tapeubuet nyan le that-that ureuëng nyang hana pike keu seuneulheueh. Maka Nabi Allah Adam geupeunikah lé Allah dan geuyue ba jeulamé. Jeulamé jih adalah meuseulaweuet keu Nabi Muhammad saboh nafah 100 goe. Saboh nafah. Watée geukalon ateueh Siti Hawa, teuingat Nabi Adam, meunyoe nyan ureuëng peue meuseureutoh, meuseuribée. Geulantak aju. Watée geukheun, teunyata 30 goe. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, 70 goe teuk hai lé." Peukarat. Tapi ka hai ranoe rat deh beuék lah. Allah neupeurintah Adam tamah saboh nafah teuk. Maka geutamah saboh nafah teuk barô ék. Nyang keujeuet keunan bahasa geutanyoe watée ba jeulamé na istilah jih ba pending ilée. Maksud 10 mayam, jok lhée mayam lé keu tanda jadi. Ya, ikan bak dua goe. Tujoh mayam teuk, ya, setelah gerbang gerbum lah. Hai maksud jih setelah gerbang gerbum nyan lheueh khauri ka rhot ayan rhot droe mayam nan. Gawat that goe nyoe. Ka brat muphom meuneumieng ngon ureuëng tuha. Ka, hai, lé singkat mantong nyoe le that-that cerita nyoe, nyoe panyang that nyoe paki. Meunyoe peugah hijrah Nabi kan hijrah Nabi cit tuboh keudeh geubeurangkat enteuk. Hai keu datée tuboh enteuk tabeurangkat sigoe tawoe. Ka. Sehingga watée ka tinggai Nabi Allah Adam ka lheueh neupeukawen tinggai lam syeuruga dua, na sibak bakai Allah geularang han geubi pajoh-pajoh. Hari demi hari berlalu, minggu berganti. Bulan pun datang silih berganti, tahun pun silih menjelang. Ternyata bak saboh uroe lôn peugah singkat mantong. Iblis laknatillah itamong lam syeuruga, ipeugah bak Nabi Allah Adam dan dirayu Nabi Adam, "Adam, pajoh bak kayée nyan." Bak kayée peue? Nyan keuh bak kayée khuldi. Iboh nan lé Iblih. Jadi Iblih nyang boh nan bak kayée nyan, khuldi. Meunyoe tapajoh nyan keuka gata dalam. Nabi Allah Adam han geupajoh. Irayu bermacam rayuan, tapi tidak termakan oleh rayuan gombal Iblis. Iblis tidak tinggal diam, berbalik arah, igisa keudeh bak Siti Hawa. Iya rayu Siti Hawa, ternyata lolos dan berhasil dengan sukses. Siti Hawa geupajoh boh khuldi. Watée lheueh pajoh, meumeunyeusal teuk, geukheun lé ureuëng nyang kheun, "Al-fikru qablur ribhan, an-nadmu ba'du khusran." Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian sungguh tiada berguna. Maka Siti Hawa geujak lapor bak Nabi Allah Adam, "Ya Nabi Allah, kiban Siti Hawa, ka lôn pajoh boh khuldi." Alah, ya Hawa. Na lagée nan gawa dempeue pajoh. Aek kuteun. Paki lé, paki lé. Geutanyong Siti Hawa, "Peue paki teuma ka neupajoh droeneuh lom?" "Keupeue kupajoh ilôn?" "Nyan saban dua teuh. Meunyoe hana neupajoh droeneuh hana cinta neuh keu lôn." "Cinta? Nyang keuh lôn ka salah. Syeuruga kon teumpat ureuëng salah. Teuntée lôn geupeuteubiet lé Allah luwa droeneuh dalam. Meunyoe droeneuh cinta ngon lôn, apalah arti cinta kalau anda tidak mau berkorban? Ya, droeneuh tinggai dalam, lôn luwa." Man meunyoe neupajoh droe-droeneuh pih salah, bandua geupeuteubiet, ya meusapat lom luwa. Pike Nabi Adam, sang nyoe jih meunan. Meugeupajoh teuk. Watée geupajoh geutajôh malaikat, khuam geuceukak bak takue. Meukeumat boh khuldi bak takue Nabi Adam sibuleuen. Nyang keujeuet Nabi Adam sibuleuen han leupah geupajoh makanan. Han leupah geujak wie, nyang keujeuet hikmah sibuleuen puasa. Nyang keujeuet puasa geuyue theun droe teuh sibuleuen, untông sibuleuen meukeumat, meunyoe meukeumat sithon, abéh deh. Dub sibuleuen cukôp le ureuëng tinggai sipuasa. Oh, ya sithon. Hana, le sibuleuen Teungku Imum ju piep rukok jalan. Kiban Teungku Imum, hai dah pikir lé ya. Ikei dah dosa ka keu dosa. Hai meunan lah, leubeh kureueng kan. Sithon ka meukarat deh. Meusti buleuen mantong na ureueng nyang beu-beu that meunan bak 17 ka. Meudawa ureueng. Na nyang peugah singoh uroe raya, na nyang uroe nyoe uroe raya, na nyang dua uroe puasa langsung uroe raya. Na nyang hana puasa meusigoe anggap cit uroe raya. Gajah duduk, ija cap gajah duduk, awai keunyan tu. Beungoh uroe raya ka keunong baju jaket lom. Tupi sit manyang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya rata mumajaroe ngon gob, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. SMS lom rata ureueng minal aidin wal faizin. Mohon. Tuléh peuntôn lom. Boh leumang, boh leumang, anu, udah leumang boh labu. Maaf dosa lôn lahé dan batin. Meubungong jeumpa saboh lam tangke, peuduek lam batée jok keu raja. Lé raja teuh lôn galak keu bungong jeumpa. Maaf dosa lôn lahé ngon batin, ya, meunyoe na mu singoh tam paké lam keulai. Ban tacék tadeng bak peurumoh geuh, abang kiban kali nyoe peue kah lé dua uroe puasa. Nyan minal aidin wal faizin awai nyang kheun. Puasa dua uroe. Maka Nabi Allah Adam meuneupajoh teuk boh khuldi ka geupeutreun lah u donya. Hikmah jih, nyoe hikmah dah peugah. Ngon wab salah Nabi Adam nyan na donya. Meusti cara lahé jih, cara lahé tapeugah. Meusti hana salah Nabi Adam, ék na geupeugöt donya? Hana, karena ka salah Nabi Adam, geupeugöt donya karena untuk geuusé Nabi Adam, geupeuteubiet Nabi Allah Adam. Hawa teubiet, Adam teubiet, geupeugöt donya. Ngon wab na donya nyoe, ka na geutanyoe. Nyan eunteuk salah Nabi Adam geupeugöt donya, eunteuk salah donya, reuloh donya. Ngon wab nyan ilée tapeugah, ka na geutanyoe na Nabi Muhammad. Mam ti hana geutanyoe, hana Nabi Muhammad Teungku. Mungkin hana. Pakon hana Teungku? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau ya Muhammad, lé Allah, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Di kira Nabi Muhammad ngaji keu rahmat sekalian alam. Adapun manusia itu alam juga. Meusti kira hana manusia, ya mungkin. Sebab idéh Allah neupeugah lom, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Nabi nyoe contoh teuladan. Keu soe contoh? Keu geutanyoe, meusti hana geutanyoe. Ya keupeue contoh? Hana soe cok contoh. Contoh na, hana soe cok contoh. Lagèe na guru hana murid, keupeue guru? Wah, lôn, nyoe lôn guru, lôn guru, murid soe? Hana. Karena geutanyoe ka na murid, maka beuna guru. Karena na guru, ya bolehlah beuna murid. Nah, hikmah jih kan ngon wab salah Nabi Allah Adam nyoe. Nyang keujeuet bèk tapeugah salah nyoe, meusti walaupun pada hakikat jalur cerita jih salah. Tapi hikmahnya cukup rayeuk. Nabi Adam geukirém u donya lé Allah dan Nabi Allah Adam nyang pula bak kayèe lam donya. Maka Nabi Allah Adam ka mulai neupajoh makanan donya. Watèe ka neupajoh makanan donya, Nabi Adam ya ka mulai neuboh najih lah. Ka mulai neutoh èk. Yoh lam syeuruga? Hana. Rupanya lam syeuruga hana toh-toh èk. Pajoh mantong, hana toh. Nyang keujeuet meusti droe-droe neutamong syeuruga singoh, bèk tanyong-tanyong bak malaikat, "Malaikat, numpang nanya, toiletnya mana?" Nyang geuseuôt lé malaikat, "Hinoe kah, hana toh-toh pajoh mantong." Di donya, asai ka tapajoh makanan donya, ka mulai toh èk. Ureueng hana pajoh makanan donya, hana toh èk. Na peureulèe bèk toh èk, bèk pajoh makanan donya. Hana mungken Teungku. Na ureueng nyang hana pajoh, na cara lahé lôn peugah, hana pajoh makanan donya tapi hana jiteubiet èk. Ureueng nyang udép. Na Teungku, na aneuk miet lam kandungan mak 9 buleuen. Adapun 9 buleuen lam kandungan mak, peue udép peue maté? Udép. Mèk-mèk. Tapi hantom peureunah toh èk. Hana pajoh bu. Ka hantom peureunah watèe lahé aneuk miet, blak lahé dudoe teubiet èk, ubé èk keubeue raya. Tatanyong bak dokto, "Dokto, nyoe kok raya that èk?" "Nyoe ka 9 buleuen toh-toh nyang keu nyoe barô teubiet." Pajan barô itoh èk? Watèe ka ipajoh bu. Pajan barô itoh èk? Ka ijieb susu mak. Ka mulai itoh èk, ka tapéh pisang ka itoh èk. Nyang keujeuet, Nabi Allah Adam ka neupajoh makanan donya, ka itoh èk. Maka tacok keusimpulan, donya nyoe adalah WC Nabi Adam. Geutanyoe mandum, mandum teulat WC. Hai Teungku, ka geutanyoe lam WC, Teungku Imum, lam WC cit. Pak Geuchik, lam WC cit. Camat, lam WC cit. Bupati, lam WC. Gubernur, nya, laju kheun. Gubernur keu lam WC, lam bagan. Akan saban cit. Pakon Teungku lam WC? Nyang keujeuet uroe nyoe sabe-sabe geutanyoe meulabô ngon ék, pakon lam WC tadong. Na peureulée beugléh, teubiet lam WC. Na peureulée beugléh, teubiet lam donya. Alias mampus. Tanyoe lam WC tadong meulabô ngon ék sabe-sabe, hék tapeugleh meulabô sabe ngon ék. Aneh nyoe Teungku, lôn tuan buktikan. Neubeudôh beungoh hai mi meutuwah, singoh ban beungoh, bék neurah-rah muka, neudong bak ceureumen. Neukalon ata meutumpôk bak binéh mata nyang kuneng nyan kon méuh nyan. Nyang meutumpôk bak binéh mata geuboh nan ék ma. Hana deungoe lé, ya? Ata meutumpôk bak mata geuboh nan ék mata, di miyueb mata na idong. Meunyoe taculok jaroe lam idong, lam idong nyan pih meukeureupeung-keureupeung lagée pisang salée teucroh. Geuboh nan ék idong. Di miyueb idong na babah. Lam babah na gigoe. Bak gigoe nyan na kuneng, na mirah, meunyoe nyan caplia hana gét céh, hana meulhat. Geuboh nan ék igoe. Di sampéng babah na punyueng. Meunyoe taculok jaroe lam punyueng, hinan pih lagée geri solut. Coklat. Geuboh nan ék pu. Peue buet ék pusat hana meuteundeungoe? Hana deungoe. Ata lam punyueng geuboh nan ék punyueng. Di miyueb babah na keueng, di miyueb keueng na takue. Meunyoe taeu bak takue pih meunan meulipiek lagée oli Top One. Geuboh nan ék takue. Di miyueb takue na dada. Di sampéng dada wiyueng neun na geutiek. Lam geutiek pih meulipiek lagée pliek itam. Geuboh nan ék geutiek. Di ujong geutiek na sapai, bak ujong sapai na jaroe, bak ujong jaroe na gukée, bak ukée pih na ék. Eunteuk taeu ék bak ukée meunyoe itam, cok geuh nyan teumok kuah, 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 ék tajép. Geuboh nan ék ukée. Di miyueb dada tapeutreun u yueb na pusat. Meunyoe tajeungeuk u dalam, dalam pusat na ék. Geuboh nan ék pusat. Taputa u likot na keuieng. Di miyueb keuieng na punggong. Meunyoe tabuka punggong, di dalam pih na ék. Geuboh nan ék. Tato ék punggong. Ai ka beutôi keunan ék punggong, bubuet ék pusat lom. U yueb lom bak ujong gaki na gukée lom, na ék lom. Meunyoe meunan hai. Eunteuk tapeutreun keu nira uroe nyoe. Ban saboh tuboh geutanyoe meulabô ngon ék. Tapeugleh ék mata meulabô ék idong. Tapeugleh ék idong meulabô ék punyueng. Tapeugleh ék punyueng meulabô ék igoe. Tauet ék igoe meulabô ék takue. Tapeugleh ék takue meulipiek ék geutiek. Tapeugleh ék geutiek meulabô ék ukée. Tapeugleh ék ukée meulabô ék pusat. Tapeugleh ék pusat meulabô ék punggong. Maka Allah neukirém keupada geutanyoe huköm taharah. Allah geukirém, Ie geukirém huköm taharah untuk tameusuci, tapeugleh droe, tawoe bak Allah, supaya nilai geutanyoe di hadapan Allah bukanlah dub nilai ulée ék. Ka, di 10 Muharram neuteurimong taubat Nabi Allah, neuteurimong taubat Nabi Adam, geutaubat bak 10 Muharram, peristiwa Asyura neutueng taubat Nabi Adam, itu yang pertama. Dalam peristiwa 10 Muharram, "Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyyan." Neuangkat Nabi Allah Idris neupeuduek bak langét keupeuet watée Nabi neuisra dan mi'raj meureumpok di bak langét nyang keupeuet. Nabi Allah Idris manusia pertama yang mendapatkan ilmu menjahit, ilmu cumeucok. Nyang keujeuet bak neupike hebat that bordil droe Nabi Idris gurée neuh. Nabi Idris, nabi yang pertama yang mendapatkan rumus matematik. Ileumèe keumira. Nyang keujeuet bèk neupike hayeue that kalkulator. Kalkulator indatu keu Nabi Idris. Itu orang yang pertama mendapatkan. Bak 10 Muharram neucok lé Allah neupeuduek bak langét nyang keupeuet bak teumpat nyang tinggi. Peue lam 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar. Allah neupeuteubiet Nabi Ibrahim lam apui. Pakon? Itot lé Raja Namrud. Raja Namrud gura buet jiprang Ilahi. Soe han turot jiyue teudua pun nabi. Macam cara diilang, macam dicari. Nabi Ibrahim Allah lindungi, Islam tetap tinggi. Ipudeb apui ubé raya, ubé lapangan bola. Ikheun lé Namrud bak aneuk buah, "Hei anak buah, ambil Ibrahim, lemparkan ke api." Watèe icok Nabi Ibrahim ineuk ba bak apui, 800 meter teuk ngon apui, awak bah iteun lé. Ipeubalek lom bak Namrud, "Namrud, hanjeuet tatiek." "Pakon?" "Seuuem that, kamoe 800 meter meudang ka tutong hanjeuet meujak lé keunan, kiban neutiek jih?" Ilôn lé Namrud, "Raya that kapeudeb." "Ata raya that neuyue?" Nyoe cit. Ka susah Namrud kiban cara tatiek nyoe. Di-SMS lé syaitan. Pakai kartu XL. "Eh, Mas Namrud, neupeugét peutah, neupasoe lam peutah, neutarek inoe, ipo Ibrahim keudeh, hana payah neujak." "Eh, makasih, Mas Iblis. Cantik kali SMS-nya." Ipeugét peutah, yue tarek bak ureueng ramé-ramé, tarek, rupanya mantong han ipo. Yue tamak lom, kub jai ka ureueng tarek, mantong han ipo. I-SMS lom, "Mas Iblis, nggak mau terbang ini?" Ikheun lé Iblis, "Hai, kayue yah hi, yah Ibrahiman, Azar, coba perintahkan dia untuk tarik." "Azar, ada apa? Coba tarik." Geubeudôh Azar aneuk geuh keu Nabi Ibrahim, geu-eu aneuk geuh ka peurintah raja geujak dong cit geujak tarek geuh likot. Nabi Ibrahim neupaleng u likot ban eu na ayah neuh lam kawan. Neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubri lôn beuipo lam apui bèk malée ayah lôn, ya Allah." Maka wum, wum, teubeupo Nabi Ibrahim. Watèe teungoh ipo Nabi Ibrahim, Allah neupeugah bak apui, "Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat pada Ibrahim. Suap teubapo Nabi Ibrahim. Watèe meulayang-layang Nabi Ibrahim keuneuk rhot lam apui. Neutajô malaikat, khum, geuteugom bak kursi, geucok kursi saboh nyang na lam syeuruga, blak, geuculok bak punggong Nabi Allah Ibrahim. Ka na kursi Nabi Ibrahim, hana payah peugah partai kan. Keudeh yue lam apui. Keudeh itreun ju, keudeh iteubiet bak gaki kursi Nabi Ibrahim, iteubiet ié, iteubiet boh kayèe keu makanan. Itamong cicém dua boh idong yue neunipot-pot Nabi Ibrahim, santai lam apui, lam apui santai. Nyang meulang ié ada meusantai. 10 Muharram wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim. Peue lam 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh gunong nyang manyöng. Malam nyoe beutôi dah lam ié peugöt bot. Nabi Nuh ateueh gunong geupeugöt. Geujak mita utôh, meunyoe tapeugah keu ceurita Nabi Nuh panyang that-that. Panyang seujarah, hék that-that Nabi Nuh bak geujak mita utôh, soe nyang geutanyong mandum ipeukhem Nabi Nuh. Di geutanyong neutem peugöt bot. Oh, tem Nuh, binéh ié teuh, binéh pasi teuh, kamoe memang ahli peugöt bot Nuh, ubé teuh raya. Geujaweueb Nabi Nuh ateueh gunong jih tem. Peue jaweueb? Nuh, sang hana teungeut keuklam. Na keureun keunong keureun tindeng nang lhèe boh. Hana ilap ateueh gunong jih tapeugöt pajan trok ié meukeun tabang cirik saboh-saboh cirik. Jaweueb ié deh. Geujak lom bak ureueng laén lagèe nyan lom, sehingga dudoe na aneuk miet muda panyang that ceurita, karena nyoe le that panyang ceurita rubah hijrah, dak meusti lôn peugah. Sehingga lheueh ipeugöt beutra Nabi Allah Nuh. Watée ka lheueh ibeudôh ié lé ureuëng cukôp cantik beutra, cukôp manyang ateueh gunong. Ipeugah pengumuman, "Pengumuman, WC umum dibuka." Ibeudôh jak tuek ék keunan. Ié lam beutra na pinoh jak tuek ék. Rab peunoh ék lam beutra. Itanyong bak ureuëng capi, "Droeneuh hana neujak tuek ék sigoe lam beutra sinoe?" Geukheun lé ureuëng capi, "Hawa-hawa that, ma keunoe ék anjing manyang that." Kan kamoe ba, "Oh, meunyoe ka ba, aku that." Nyan, teumak tiep trok balan capi hawa. Lakée meu'ah kan keu ureuëng capi inoe teupeugah. Nyang bak ureuëng buta. "Droeneuh hana neujak tuek ék sigoe lam beutra sinoe, nyoe keuseumpatan teungoh dibuka. Pendaftaran gratis." Geujaweueb lé ureuëng buta, "Hawa-hawa, ku teuma hana kutuho jalan ék." Kan kamoe ba neutem, "Oh, tem, tem, tem." Beudôh peuék. Ureuëng buta seunang that-that watée trok lam beutra na binoh, lam bot na binoh bak geuneuk duek mupok trok punggong ngon binéh kapai, bom mukok, meukhop keudeh ukeue lam ék rubah geuh. Meukhop muka geuh lam ék aju. Meugeutampo-tampo teuk ék. Ka peunoh lam mata geuh, kon meuék mata, mata ék punggong ka lam mata. Geusampoh, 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 ban geusampoh, rupanya ka teubleuet mata geuh. Mata nyang buta ka deuh keumalon lom. Hana teujalok teuk ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kureueng-kureueng paih mata nyan neuwoe neulabô ék juba muka. Ureuëng capiek ka puléh, dudoe ka keupuléh mandum, woe ureuëng ka keupuwoe-puwoe ék tu. Ipeugah pengumuman keulai, "Pengumuman, rumah sakit umum dibuka." Ya cok ék puwoe ngon umpang. Teuh nyang peue nyan? Ubat, ubat, ék. Na nyang teulat trok ka habéh. Ka habéh geucok ija geusampoh. Geusampoh, geuplè ié. Geurah, geusampoh, geucok ié, geuceupat. Puwoe lam kaca. Peunawa. Meukilat beutra na binoh hana payah dor seumir. Bak 10 Muharram jiteukalah ié raya. Beurangkatlah beutra Nabi Allah Nuh yang di dalamnya na binatang-binatang dan manusia, sehingga beurangkat bak 10 Muharram. Tatakot bak 10 Muharram nyoe akan direli kembali oleh Allah, akan geuulang kembali mungkin ié raya ié lom. Maka ureuëng Tanjongan siap-siap buet ka geubeugét. Na peureulée bék karam, mari sama-sama taék lam beutra nyoe. Paleng kurang karam iman teuh nyoe nyang cukup ya, maka malam nyoe melambangkan bahwa beutra adalah saboh alat penyelamat lam ié raya. Maka meunyoe aneuk tanpa neujak jok u dayah, jangan harap masa depan akan bersinar gemilang. Cuba takalon uroe nyoe ureuëng meulomba-lomba jok aneuk bak sikula. Seolah-olah uroe nyoe meunyoe hana aneuk bak sikula tidak ada masa depan. Ka peugah nyoe untuk masa depan jih. Ka peugah sang-sang ureuëng nyoe hana sikula, hana masa depan. Ureuëng jak beuet hana masa depan. Soe peugah? Nyang peugah ureuëng pungo. Sebab ureuëng mandum masa depan ukeue hana lé mungken masa matrek u likot. Mau ureuëng pungo pih na masa depan. Peue cerita masa depan itu ceriakah dia? Leubeh gét masa depan ukeue atau hana? Itu semua ada pada azali Allah, bukan pada manusia. Mandum ka lheueh geutuléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Azali Tuhan. Adoe-adoe meutuwah lôn peugah bak gata uroe nyoe, mudah-mudahan lôn bék teukabô neubi lé Allah. Lôn adoe meutuwah ubeut that-that, ninggai, teugeutinggai lé ureuëng syiek lôn. Manyak lôn, mantong ubeut lôn meuninggai mak lôn, tinggai bak dayah tinggai. Bak dayah sikula tan kujak. Tapi uroe nyoe peue nyang na i gob, alhamdulillah Allah geubri keu lôn. Moto na i gob, ilôn na cit moto. Ka, 20 moto lôn. I gob es kudo, ilôn dak es campur es cit. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, mudah-mudahan lôn bék teukabô bak Allah. Tanyong bak ureuëng nyoe, ureuëng nyoe ka trok keudeh geuyue bak lôn. I gob ipeugét rumoh lôn, rumoh sigoe peugét. I gob meukawen lôn pih tari peurumoh lôn ngon peurumoh gob. Nyoe, nyang keujeuet jangan khawatir syedara meutuwah. Bék yo adoe meutuwah tinggai lam dayah keudeuk. Lôn ka ubena rayeuk hawa ku keudeuk hantom kurasa. Keucuali kupeudeuk droe ku. Mudah-mudahan Allah han geupeudeuk lôn. Yakin ku. Insya Allah. Uroe jih sajan Abi lôn tinggai sajan Abi. Teumpat éh Abi lôn éh lôn. Ie nyang geujép lé ureueng malém kujép ilôn. Uroe nyoe ie lôn geujép i gob. Nyan teulat bacut kucok ie kuah kali sampoe ie kuah kèe cok i gob. Boh peue ie keuh. Uroe nyoe ci peugah sigoe awak nyang na sikula i Tanjong Jungan ho nyang ka trok ijak. Ho nyang ka trok ijak awaknyan nyang ka na sikula. Bak nyang ka trok ijak awaknyan ka trok kujak lôn. Lôn hana sikula trok goh kujak. Tinggai u Tanoh Suci teuk sagai. 2014 ipeugah. Au pasoe ka lheueh awai uroe jih keupeue pasoe. 2014. Insya Allah mudah-mudahan. U Malaya ijak gob, Malaya kujak lôn. Hana péng kujak leupah Malaya. Trok Malaya ibi péng lom, ikirém lom keunoe. Ngon pesawat, kuteumeung ék pesawat. Awak nyoe ijak cit keudeh nyang mita péng. Na nyang iwoe payah ijak, ijak ngon kapai ateueh, iwoe rot laôt payah ilangue lom. U Batam ijak gob, u Batam kujak lôn. Ban saboh nyan ipakat jak. Alah ka beuo bak kujak lawét nyoe ka beuo, kuteuh ipakat, hai kujak lé. Nyang lôn keumeung peugah bèk ie geutanyoe tinggai lam dayah. Han deuk teuh, han deuk cara meutuwah. Han deuk. Ci kalon uroe nyoe pakaian ureueng dayah. Meusi teukeudi ureueng dayah ka mulai isok bajèe beukah, ka ija krông, ka keuriting, nyan bèk kajak lé u dayah. Tapi uroe nyoe ci kalon awak dayah, pakaian ureueng dayah mantong saban ngon pakaian ureueng gampông. Mai kamoe lah han meujeuet sagai, hana meumak beutrok that, meusi droeneuh luweue li keutat, meunyoe meubloe leubeh bak meunyan, meubloe. Malah dai peugah teungku pane na han ék geubloe. Kon han ék meubloe, hana meuturot that nan kamoe. Mudah-mudahan neukalon uroe nyoe abu-abu teungku-teungku moto, abu paya pasi Fortuner geuék. Fortuner geuék. Aneuk muda laén muploh thon ka ikeureuja ban saboh nyan, han sép i Tanjongan warungan ija, han sép warungan, ho blah deh laôt ilangue. Iwoe deh, iluweue pépé, paneuk siblah panyang siblah. Abu paya pasi lam paya tinggai geuh Fortuner geuék. Waled i Samalanga nyang paih meuseujid raya peue moto geuék, leubeh mewah-mewah watèe rapat ulama-ulama baroesa jak u Lhokseumawe teungku. Teugeupeudeung moto ulama, ya bah, tateun roh keudroe. Plet-plet, leubeh bak anggota dewan, hayeue moto abu-abu tu. Geujak wali nanggroe, geujak Abu Paya Pasi, rum geutamong Abu Paya Pasi. Ih, meutamong ureueng, ipike nyan moto wali, ban geutan ka Abu Paya Pasi dalam. Hayeue geuh nyan moto. 700 juta yum. Pajak moto nyan, dup yum moto droe kumeung, pajak geuh nyan lom. Cit tanyong Abu Paya Pasi, peue ata di teuh nyang profesor, doktor, insinyur. Tajok aneuk teuh bak sikula jeuet, kon makna jih lôn tham uroe nyoe han jijak sikula, tapi cuba utamakan dunia akhirat. Bèk utamakan dunia. Na aneuk teuh profesor, doktor, na aneuk teuh teuntra, na aneuk teuh menteri, na aneuk teuh bak kabak nyoe, bak kabak jéh, bak dinas nyoe, bak dinas jéh. Plak! Maté ma, maté yah, nyang kabak nyan meunoe. Nyoe tayue seumanoe bak kabak sosial, bak dor seumir iba ma. Pi bak aneuk nyang tinggai bak dayah di Arungan, nyang tinggai di Tanjongan, nyang tinggai bak dayah. Aneuk nyan nyang akan tampil, nyang akan seumanoe ayah, nyang pulop ma lam gapan, nyang mengantarkan ayah-ayahnya menuju menghadap Allah Subhanahu wa Taala, nyang membuat paspor di belakang itu dan selalu melalui ATM-ATM kirim dana ho keudeh beuladi. Nyan neukalon. Maka kembali bak aset bunoe, di 10 Muharram, ie raya. Mudah-mudahan Allah tidak mereli kembalinya tanyan ie raya nyang asli nyan. Tapi supaya geutanyoe seulamat bèk karam iman teuh, marilah taék lam buet nyang na bak dayah nyoe. Ék lam balè aneuk meutuwah. Ék lam dayah supaya seulamat bèk karam iman. 10 Muharram teubiet Nabi Nuh. Bak 10 Muharram, akhraja Yusuf minas sijin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Kasus ngon Siti Zulaikha. 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt. Nabi Yunus iuet lé eungkôt, 10 Muharram neuteubiet. Panyang ceurita. Tatakot habéh ceurita nyang panyang that-that. 10 Muharram, kasyafat darri an Ayyub. Geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub bak 10 Muharram. Ya, neu uroe Asyura. Bak 10 Muharram, wa radda fihi ala Ya'qub basarahu. Allah neukeumbalikan peunglihatan Nabi Yakub. Kasyafat dari an Ayub, neupeupuléh Nabi Ayub. Alheuh nyan bak 10 Muharram. Juga awwalu yauma khalaqallahu fihi dunya. Hari pertama Allah ciptakan donya. Donya nyoe geupeugét bak 10 Muharram. Tatakot geulhôh bak 10 Muharram. Hana peue bèk. Sebab di 10 Muharram teumasok taqumu sa'ah. Taqumu sa'ah nyan bak taqumu sa'ah peue kiamat, peue keuh nyan, mungkin kiamat juga 10 Muharram. Nyang ipeugah 2010, hana ipeupreh lé keu 2010. Oh, 2010, ipeugah 2012 kiamat, hana ipeupreh lé, takot dan ukeue. Sebab itu sebuah rahasia Allah. Alheuh nyan 10 Muharram, khalaqallahu fihi Jibrail. Allah neupeugét Jibril 10 Muharram. Awwalu rahmat nazalat ilal ard. Awai-awai tu rahmat keunoe bumoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihi matar minas sama. Uroe phon treun ujeuen u donya. Hari pertama turunnya hujan, 10 Muharram. Nyang keujeuet uroe awai kan geupreh bak Muharram, meunyoe bak Muharram na itôh ujeuen nyang geupeugah kali nyoe boh kayèe leupah. Artinya na ujeuen. Mungkin geuhitong rak nan. Ya mungkin ureueng-ureueng nyang leubeh muphom di bidang tajum uluk. Alheuh nyan 10 Muharram nyan ghufira li Daud zambihi. Geupeuamphon desya Nabi Daud. Teumasok 10 Muharram, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy, geupeugét lauh, geupeugét qalam, geupeugét aras. Keu Nabi Muhammad Allah berikan sebuah sertifikat, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Allah berikan sertifikat geupeuamphon desya u likot dan desya ukeue, Allah geutamah keumuliaan keu Nabi Muhammad bak 10 Muharram. Le that-that peristiwa 10 Muharram, meunyoe taceurita mandum lôn tuan takot hana habéh ceurita, panyang that-that takot kureueng meurasa teuh nyoe hana taceurita habéh. Tapi yang inti, yang malam nyoe taperingati, yang sering dikenang oleh umat Islam seluruh dunia, peristiwa hijrah Nabi dari Mekah menuju ke Madi. Ubuk Madiun droeneuh. Ka deungoe nyoe, ya? Nabi neuhijrah dari Mekah ke Madinah. Pakon geuhijrah? Meunoe ceurita. Cara pintas lôn tuan peugah ci neu-eu pakon Nabi geuhijrah. Di samping peurintah Allah, ya ada sebab lah. Allah Taala peue nyang geupeugah nyan kan meunyoe bahasa geutanyoe keureuna sebab, meunyoe bahasa jih kan ada hikmahnya. Tidak luput daripada sebab. Meunyoe keu awaknyan kullu syai'in sababun. Setiap sesuatu itu ada sebab. Itamah lé awak dayah, wa kullu sababun alasun. Tiap-tiap sebab na alasan. Atawa alasun, alasan hana puléh ka alasun. Rupanya sebab jih meunoe, di samping perintah Allah, Nabi neudakwah di kota Mekah. Dakwah, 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 dakwah. Ternyata dakwah Nabi sangat cepat ditangkap, diterima oleh ureueng nyang na di kota Mekah. Sebahagian ureueng kota Mekah ramé that ka Islam. Lam saboh rumoh, di rumoh nyan na tujoh. Ka dua droe Islam. Rumoh blah deh limong, ka lhèe droe Islam. Rumoh blah deh na nyang meusaboh rumoh ka Islam. Maka kafé-kafé kalon teuk, yah. Rata rumoh ka na ureueng tamong Islam. Na nyang i rumoh sudah tidak merasa aman sebab ka laén agama, ka gadoh-gadoh bacut agama. Bak saboh malam rapat kafé. Beudôh kafé rapat. Beudôh komandan kafé pidato. Ka habéh duek kafé-kafé mandum. Kepada seluruh kafé-kafé ban mandum. Itu lé awak deungoe, na kamoe komandan kafé. Hai. Nyoe geutanyoe hana nyaman lé taduek kota Mekah nyoe. Rata ureueng ka na nyang peugah-peugah Islam, ka tamong rata rumoh blah deh na nyang ka mucab-mucab dum, ka teutép Muhammad. Geuteu'oh lé ureueng rumoh blah nan nyoe, hai, lôn aneuk miet ka dua boh rat nan. Teu'oh ureueng blah deh, droeneuh na cit aneuk miet, ikai mama aneuk miet ka rat nan. Teu'oh sagoe blah deh, lôn ban saboh rumoh tinggai lôn teuk sidroe teuk. Geutat susah aku lawét nyoe. Sehingga ikheun lé kafé-kafé, lé komandan kafé. Meunyoe meunan, geutanyoe uroe nyoe supaya taantisipasi bèk Islam mandum, tatakot meunyoe tamong Islam mandum gadôh agama nenek moyang geutanyoe di kota Mekah. Meunyoe meunan, jinoe cara jih satu-satunya adalah geutanyoe taputuskan hubungan deungon awaknyan. Bèk lé na teujadi transaksi jual beuli. Bèk lé tapeubloe barang keu awaknyan dan bèk tabloe barang bak awaknyan. Sakét bèk tajak, sakét awaknyan bèk tajak, sakét droe bèk tapijak. Bék peugah haba lé ngon awaknyan. Taboikot habis-habisan. Rupanya di kota Mekah hari demi hari, minggu pun berganti, ka meuhi meucupet bacut kehidupan ureuëng-ureuëng nyang beragama deungon Islam. Maka Nabi neuduek rapat, neupeugah bak Nabi, "Syedara-syedara nyang ka tamong Islam, bék lé taduek inoe, tanyoe ka iboikot, oh, tabloe pih hai peubloe, tapeubloe tanyoe pih hai bloe. Meunyoe meunan tageuthé." "Oh, tajak ya Rasul." Ada bahasa tanyoe tamita suaka politik lah. "Ah, pat tamita ya Rasul?" "Ci tageuthé keudeh u Madinah." Tajak u Madinah keudeh, tapi cara jak bék ramé-ramé. Meugrib tajak meu-3 droe, Isya tajak 10, Suboh tajak 15. Meunan-meunan lah tapeugét, bék meusigoe that tajak. Meunyoe sigoe tajak, meusigoe iteumeung, habéh teumandum. Ya, keujeuet malam nyoe meusti na reuncana neuneuk woe jinoe, bék meusigoe that neuwoe, lhée-lhée droe neuwoe. Ha, ikot nyan teutap tujoh lé nyan, 15 nyan 40 neuwoe ju, kabéh droeneuh, droe kutinggai sidroe kupeugah haba lé jumbo nyan. Acara woe lôn keumeung peugah. Rupanya ka kheueh ipatéh woe-woe beurangkat-beurangkat, beurangkat u Madinah. Na ureuëng tanyong, "Ya Rasul, droeneuh neuyue jak kamoe, droeneuh hana neujak?" Geujaweueb lé Nabi, "Hai, nyang iseutôt-seutôt lôn. Meunyoe lôn, lôn jak sajan awak kah, meunyoe teumeung lôn awak kah habéh. Beudôh awak kah ilée jak." Nyan, hayeue that Rasulullah sebagai panglima perang. Beliau lebih mengutamakan, lebih menyelamatkan rakyatnya ketimbang dirinya pribadi. Awak kah ilée beurangkat. Nabi teutap ilikot. Nyan komandan ilikot tinggai aneuk buah lé geuyue plueng. Iteuyoe kon, komandan awai gadôh. Ikeu lé komandan tinggai juak kah nyang ka peutrön babé peusan beuh, iteuyoe ka u luwa nyoe. Hai padang kapu komandan. Rupanya, meutinggai di kota Mekah, nyang tinggai watée nyan Nabi Muhammad, Saidina Ali, Abu Bakar, aneuk Abu Bakar Aisyah, Asma, aneuk Abu Bakar, Abdullah, na limong droe teuk ureuëng Islam. Rupanya ka mulai seungoe bacut, ieu ka kadang seungoe laju, kaphé-kaphé duek rapat lom. Hai, ka meuhi seungoe dah, ho ka ureuëng duek. Siap peuriksa rata rumoh, peuriksa, peuriksa, rupanya peuriksa ureuëng ka habéh gadôh. Lapor bak bos, "Bos! Awaknyan ka igeuthée, Bos. Hana meuho jak." "Oh, ma, nyan keuh awak ka deungoe that, lewat rum lolos." Muhammad na teungieng keu meudah. Sabab utak nyan jih nyan. Jih teroris nyan. Payah jih lé, meunyoe jih dapat habéh nyan, na bom kadang sajan ni. Muhammad mantong, su'ut sidroe teuk ureuëng. Muhammad tanyoe seupôt na teungieng lôn mantong. Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe siap. Tarek peudeueng teukerat sapoe. Ba lumbeng. Muhammad takeupông malam nyoe. Bék sampai lolos jih lom. Jih tateumeung ka habéh, asai laén ho mi, pokok jih jih beutateumeung. Ka kheueh meukeupông teuk. Nabi ka geuteupeue informasi nyan. Ka na geudeungoe informasi nyang lagée nyan, isu-isu angén-angén. Nabi neupeugah bak Abu Bakar, "Abu Bakar, Allah ka neupeurintah geutanyoe untuk beurangkat, gata beurangkat." "Oh, ma ya Rasul, lôn neuba sajan." Ka beureh. "Ali, watée ka malam, gata taéh bak teumpat éh lôn. Nyoe inoe taéh." "Gét, gét, ya Rasul." Nyang pat ija limbot nyang sering lôn pakai nyoe ija ijo nyoe tatôb droe, tutôb muka-muka. Gét. Saidina Ali geuéh bak teumpat éh Nabi. Nyoe risiko jih brat that-that, Teungku, brat that-that. Sabab pakon nyang iteutat Nabi. Geuéh inan bak teumpat éh, nyoe kon nyawöng bak ujong ôk, Teungku. Meusti contoh lôn peugah di Tanjongan uroe nyan lam darurat militer, na ureuëng nyang cukup brat iteutat, panglima sagoe. Geukheun lé panglima sagoe, "Kah, ka éh bak rumoh lôn mantong." Peue taseuôt? Neujak lé ku, neujak lé. Ka meunan lé. Ka meunan taseuôt. Teuka ilét-lét droeneuh, yue éh keu rumoh droeneuh. Hana, tapi Saidina Ali hana kheun meunan. "Siap, ya Rasul." Ah, maka resikonya nyan ban teujihad, na eu syahid, ureuëng nyang bak geubloe syahid. Geuéh geutarek ija khuam, geuéh jeuet teunang. Maka ka jula malam awaknyan ka dikop rumoh Nabi. Nabi hana pre-pre geubaca doa peurabon. Baca doa peurabon Yasin. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Et summun bukmun fahum la yubsirun. Nan, watée geukheun summun bukmun umyun fahum la yubsirun, Nabi neukalon u luwa. Watée neukalon u luwa, neuteubiet neucok abée sireugam. Awaknyan ka siap-siap, brum, geupreuk abée. Asai keunong nyan teungeut mandum, ma, pak, puk, pak, puk, teungeut. Na nyang keuneuk teungeut ipeugah bak ngon, "Hai, teungeut dah, nyang kudeueng." Ikeu lé ngon ika, ka piep Kopiko. Saudara teuk peue Kopiko, keu kopi-kopi miet kalau ujeuen teungeut cit. Sehari teungeut. Saidina Abu Bakar watée geuh awaknyan cukup ramé ka meutai-tai geuh, "Ya Rasul, pakon Abu Bakar?" "Hana lé, ya Rasul, that ramé awaknyan." "Awaknyan toh?" Geujingeuk luwa, awak bajée ijo. Padahai likot bajée ijo nyan na nyang bajée itam, lam seupôt hana kalon. Ha, bék salah sangka. Sehingga geukalon jalan ka aman, teubietlah dari pintoe likot, langsung Nabi neukoh rauh supaya bak jalan nyang hana sering ilewat lé gob, koh ju keudeh bak saboh guha. Sehingga watée ka keudeh, ka beungoh ka neulôb ju lam keudeh lam guha, meunan Nabi neulôb lam guha. Itimoh bak kayée sibak bak babah guha, rab, meutik cabeueng-cabeueng ju meutôb bak babah guha. Teutiek laju keudeh, ibeudôh labah-labah mi peudeb teumeusen bordil. Prrrr, langsong jibordil. Ipo cicém dua boh, idong ju hinan, bak ôn kayée nyan ipeugot umpung, itoh ju boh krok, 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 ikarom ju krok, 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 langsong ikarom. Begitu ekspres. Cukôp peugah buet. Siat ju itoh boh ka lheueh ikarom. Rupanya tapak gaki Nabi nyang geujak-jak nyan beukah bak anoe, ijak tarueng saboh meusampôh teuk ngon pruet. Jipeuhanco tapak, jipeureuloh supaya ngat gadôh jijak. Dari bekas telapak kakinya Rasulullah, ibeudôh cahaya mirah. Nyang keujeuet tarueng mirah pruet jih. Nyang keujeuet enteuk woe-woe rumoh, bék enteuk meunoe ka lôn peugah tarueng mirah pruet, enteuk meunoe. Abu aneuk miet roh putéh bacut, ban geuwoe geusut bajée, ka mirah pruet geumangén, neupeugah teuk, "Eh, tarueng Nabi, empat." Tatakot neutamong rab pintoe, neuteubiet rab jeundela. Nyan tanggong jaweueb keudroe meunyoe neupeugah. Rupanya leupah Nabi geutamong dalam, awaknyan ka beungoh ka su-u uroe teungku ka mulai jaga. Ipeugah ngon bak jaga komandan buet jaga, ieun buah ka bih teungeut, ipeugah, "Eh, bangun, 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 kurang ajar! Kalian pergi kemari, makan gaji buta. Masa tidur semua? Apa kerja kalian?" "Minta maaf, Bos. Semalam ngantuk kali, Bos." "Masa makan gaji buta aja, yang tahu tidur kalian?" Itu yang lain buah, "Bos. Bos semalam ke mana, Bos?" "Tidur juga." "Eh, sama lah, Bos." Walaupun saban teungeut, teuma meunoe leubeh bos jeuet deuet aneuk buah, aneuk buah jeuet deuet bos. Nyan na leubeh. Ikheun lé bos, "Hai! Ci kalon rumoh Muhammad, ci kalon, ci lôn." Kadang Muhammad ka ibeurangkat ri, ka adoh ka ih awak kah. Jak lom teuk bak rumoh Nabi. Ma rumoh Nabi peuleupeuek kurma teungku, ureuëng i luwa jeuet geulom dalam. Ureuëng dalam pih jeuet kalon luwa. Keu lagée rumoh geutanyoe nah. Rumoh geutanyoe lawét nyoe ka tapeugét permanen beuton trok u ateueh. Biasa meunoe lom ureuëng awai kan, meusti ateueh pintoe keu na lubang angén. Aneuk julusi nyan. Adapun fungsi aneuk julusi nyoe lubang angén, ngat itamong angén. I geutanyoe uroe nyoe ka tapeugét rumoh beuton mandum, trok u ateueh na lubang angén, taboh kaca lom. Rot teuh itamong angén. Meutapeuduek teuk AC dalam, tapeuduek kipah angén, udeb teuh ngon listrik. Meunan maté listrik, maté kipah angén, maté AC, maté meusigoe ngon ureuëng po. Angén i luwa han jitamong dalam, angén dalam han jiteubiet luwa. Eunteuk lheueh tatoh geuntot payah tacom keudroe teuh. Uroe jih awai kon, rumoh manyang nyan, teuh geuntot pruk iteubiet u luwa, uyueb keudeh na kaméng yue moh, ha, pih geuthée kaméng. Teuk ka popolé gisa lom, ka gét puléh mumang iba geuntot. Lawét nyoe ka lheueh tacom, payah tacom keudroe, lheueh tatoh com keudroe lom, hana jroh teubiet geuntot. Meunyoe roh boh manok ruboh di bajôh pané putôh nyang mangkam, payah tapot ban saboh rumoh nyan, buka pintoe-pintoe lé. Rupanya watée jilom rab bintéh na ureuëng éh di teumpat éh. Ilapor bos. Muhammad brat lom deungoe bos. Sang na keunong pèl deungoe ulang. Blai deungoe. Mantong éh bos. Prom pintoe, prom pintoe. Ikheun lé bos cok peudong tak? Ikheun lé aneuk buah bèk lé bos. Kita eu lé beupasti kadang kon Muhammad nyoe kadang jijebakan bos, kadang soe teungoh, kadang keu ureuëng yub bom rakitan habéh mandum bos. Oh nyoe cit. Plai buka ka Saidina Ali. Kamu Aliyah, Iya, Pak. Oh, tidur aja. Iya, Pak. Muhammad mana? Nggak tahu, Pak. Masa nggak tahu? Kamu kan tidur di sini. Ya, saya tidur. Bapak kan bangun semalam, Pak. Bapak jaga. Masa Bapak nggak tahu juga? Pikir awaknyan nyoe cit. Tanyoe jaga Muhammad. Jih, peue tak ada yang jih? Oh, dah kai deuet-deuet Saidina Ali, kai lakée poh Saidina Ali, lakée mantong na ipoh. Kheun boh sidroe teuk, nyang taseutôt keu Ali, Muhammad. Muhammad. Nyan, peuli awai, peuli. Awaknyan awai meunoe, ku gak-gak akai, meusti gét akai awaknyan meunoe, nyang seutôt Muhammad, Muhammad seutôt Ali, hana mu kanto na iba. Tanyoe lucu, seutôt ureuëng, teuma manok siam, nyan iba kanto. Peue salah manok siam ikut uak keudroe. Meunan-meunan lah kan. Memang ka donya meunoe, ban peugah teuma. Ka keuh? Beudôh jak seutôt, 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 seutôt. Ibeudôh trok keunan ija, itanyong na ureuëng teungoh peurabi-peurabi unta ka beungoh. "Pak, ada lihat orang lari kemari, Pak?" Geutôi lé ureuëng nyan, hana geu-eu, kadang na lam guha nyan, na keunan na-eu. Saidina Abu Bakar deuh geu-eu, ya pa nyan bi keunan na-eu keunoe, dia kong keudeuh. Ibeudôh nyang meu-iek dikeunan, bai eu kampung labah-labah bak guha. Alèh nyan kayèe ka meutiek lagèe ka meuploh thon keudeh bak cabeueng-cabeueng kayèe. Cicém-cicém pineungoh keumarom, ya trép ju, idong ju. Na ureueng laén na ék, ho jak. Na eu keunan, na peue eu keunan. Hana ureueng dalam. Cicém deungon hinto bom, nyoe na ureueng ka barô ka beurangkat. Hana peue eu ka lôn keu ilong, beurah treun keudeh. Jipitayue. Ka keuh Nabi Abu Bakar deuh kalon aki awaknyan. Kalon aki awaknyan lenglet-lenglet ijak. Kayô Abu Bakar ka meutat-tat. Pakon Abu Bakar? Ya Rasul, nyai teumpat jingok keunoe. Tinggai geuteupé bak kantô camat dua tu. Nabi suntikan penenang. Neupeugah Abu Bakar, "Abu Bakar, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Gata bèk ragu, bèk gundah Abu Bakar. Allah ngon geutanyoe, peue yo teuh? Meutreun teuh awaknyan mandum. Meutamah teunang até Abu Bakar, geugusuk-gusuk dada, seunang Abu Bakar. Ka keuh neukheun lé Nabi ka leupah iwoe awaknyan, "Abu Bakar, sang lôn keumeuk teungeut that. Lôn éh siat." "Gèt, ya Rasul." "Neuéh lam leumueng lôn, ya Rasulullah." Meuneuéh teuk lam leumueng Abu Bakar. Watèe neuéh Nabi teungeut lam leumueng Abu Bakar, teunyata uleue cukôp jai lam guha nyan. Ibeudôh uleue meudicoh di Abu Bakar, puap, icoh Abu Bakar. Geupeutheun lé Abu Bakar. Uleue pih icoh lom teumpat that geupeutheun. Puap lé icoh, geupeutheun. Bisa ék laju-laju, ie mata Abu Bakar, ha, tidak bisa terbendung. Geupeutheun sakét sanggob, ie mata han ék peudeuh. Lagèe tanyoe meulinggai ureueng chik deungon na. Taneuk mo beuraya that-that tapeudeuh, sabab tanyoe ureueng peugah gob nyang klik-klik dan ureueng meulinggai. Tapeudeuh ie mata brek brok, brek brok, brek brok. Iteubiet ie mata, ya, iteubiet lah. Abu Bakar rhot ie mata ilée bak mi rhot ateueh muka Rasul. Preuk teukeujot. Ban teukeujot geukalon Abu Bakar ka ijo ka raya. "Abu Bakar, pakon meunan ka?" "Ya Rasul, ikab lé uleue." "Mana peugah-peugah lom nyoe?" "Sayang that lôn kalon droe, ya Rasulullah." Deungoe. Geurudah ie babah geusampôh bak badan, puléh lagèe that. Jadi cerita jih meunoe nyoe. Na ureueng nyang peugah Nabi hantom teungeut seumeu udép. Nabi hantom pernah teungeut. Sebab geubai gobnyan meunoe, "Lam yahtalim qattuta, ha mutlaqan abada." Nabi hantom geumeulumpoe. Pakon hantom meulumpoe? Sebab Nabi hantom teungeut, kiban meulumpoe lam jaga. Ilap ureueng peugah. Lam yahtalim, yahtalim itu kan ihtilam. Ihtilam itu kan mimpi. Mimpi apa? Mimpi basah. Ihtilam meulumpoe dalam kulam, nyan. Inzal, ihtilam kan meulumpoe, inzal iteubiet mani. Nabi hantom pernah meulumpoe iteubiet mani. Bèk salah. Karena ureueng peugah Nabi hantom geuéh. Jalan Abu Bakar geuéh lam leumueng Abu Bakar teungeut keu lagèe. Meusti Nabi hana teungeut, ban geuéh Abu Bakar ka ijok, ék geutanyong. "Nyan pakon Abu Bakar?" Teuntèe Abu Bakar geujaweueb, "Ka lheueh neueun tanyong lam." Meusti ka lheueh ta-eu tatanyong lom, ata-ata sot, itu namanya ulok-ulok. Ulok-ulok nyan hana iduek bak Nabi, bak geutanyoe. Nyang meuseuput ulok-ulok akai geutanyoe. Ci neueu ulok-ulok geutanyoe, hai, lôn peugah tanyoe ulok-ulok. Nyang bak taduek kan, sab taduek ban tapeuduek jaroe meunoe, bak tamat bak kayèe. Ban ta-eu kayèe manok. Alit ku geuem manok. Tacom lom. Alah. Bak ilée lôn kumeung tanyong, em manok na nyang wangi? Hana. Mulai em datu dia tadeubeue em manok khieng keupeue tacom? Ureueng cungke ceumeukam, lheueh cungke-cungke geucom geura. Ulok-ulok. Bak Nabi hana sifeuet ulok-ulok, nyang keujeuet Nabi na teungeut. Coba kita buka dalam khulasah lom, Nabi keunan pernah watée geuwoe prang karab beungoh kan? Karab beungoh, geuéh bak saboh wadi, bak saboh along. Geupeugah lé Nabi nyoe tanyoe bék taéh mandum, kareuna nyoe karab suboh. Nyang taéh siat beuna nyang jaga. Teunyata awak-awak jaga pih teungeut, awak teungeut cit ka awai teungeut lom. Sehingga watée jaga ka jula, Nabi neubeurangkat mandum, neubeudôh inan neujak jiôh keudeh. Neutueng seumayang keulai, seumayang lom. Dudoe lheueh seumayang geutanyong, "Ya Rasul, pakon han seumayang hideh laju bunoe?" Geujaweueb Nabi, "Bak teumpat nyan le that jén." Le that syaitan teumpat nyan. Maka sampoe inoe hat wadi nyan geupeumeukrôh seumayang inan. Artinya menandakan bahwa eunteuk teungeut lagée nyan jeuet qadha seumayang keudeh, meusti hana jaga teuh. Nyan. Jadi teungeut cit nyan. Meusti Nabi khusus malam nyan hana teungeut-teungeut meujaga dudoe ka jula. Baru beudôh jak seumayang suboh keudeh. Pané nyoe. Nyang keujeuet ureueng nyang peugah Nabi hantom teungeut seumeu udeb, nyan ureueng nyan neujaklah keunoe bak dayah nyoe sigoe-goe. Neujak u meuseujid raya, neutanyong lah bak Abu, bék na peugah nyang kon-kon. Buka, kita kembali lom. Nabi lhée malam berada ngon Abu Bakar di dalam guha. Sebagai informan, Abdullah aneuk Abu Bakar. Nyang jeuet keu intelijen bak watée nyan Asma, aneuk Abu Bakar cit. Watée ka seupôt Asma pura-pura peurabée unta. Geujak keunan bak binéh guha. Nyan makanan lah, kana lah biuk lam geunapiet. Akai ureueng nyang ka tu'oh lah. Arti-arti unibih lah nyoe bahasa lôn nyoe, aqua dua boh. Autan bèk ikai jamok. Teuka seupôt geujak keunan bak babah guha, "Ayah, ayah." "Soe nyan?" "Lôn ayah, Asma." "Gata nyan Asma?" "Nyoe ayah." "Kiban keuadaan i luwa?" "Panas that ayah, bèk teubiet-teubiet, droeneuh KTP hana." Wah, pané KTP teuma watée nyan meucamat gohlom na. Soe peugah KTP? Jak ba makanan. Bak malam Senin, Nabi geupeugah program untuk beurangkat. Di uroe Senin beurangkat. Jadi, le peristiwa nyang teujadi uroe Senin. Hijrah Nabi Senin. Lahé Nabi Senin. Isra Mi'raj juga Senin. Bahkan wafatnya Nabi juga Isnin. Hari Senin. Sehingga bak malam Senin, seupôt uroe Minggu lah. Uroe Minggu seupôt, nanti malam keu malam Senin. Geupeugah bak Asma, "Asma, singoh taba unta lhée boh. Dan makanan-makanan sebagai perbekalan dalam perjalanan menuju kamoe ke Madinah." Ureueng nyang na di Mekah awai ka trok Madinah, ureueng nyan ka mulai geudakwah idéh ka geujak éh. Jak peugah bak ureueng Madinah, ureueng Madinah, "Tanyoe ka na agama, agama nyang luar biasa, agama nyan nyang mengajarkan meunoe, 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 nyang ba nyoe Muhammad, ureueng jih meunoe, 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 dasar keturunan lagée nyoe." Watée geuceurita, karena Islam begitu persatuan leubeh mangat ideungoe lé awak Madinah, sehingga ureueng Madinah tertarik. Geutanyong lé ureueng Madinah, "Teuma Muhammad nyan pajan jak keunoe?" Geujaweueb lé ureueng Mekah, "Neusaba mantong akan trok." "Ka keu pajan teuma?" "Pokok jih neusaba lah." Kan, nyang keuneuk saba nyan sampai pajan. Hai, pokok jih neusaba-saba lah. Nyang keu maksud jih saba nyan sampai pajan. Pokok jih akan trok. Nyang keu akan trok pajan. Hai, pokok jih neusaba-saba lah. Nyang keu tasaba nyan sampai pajan. Ka keuh? Ka geuseudia unta lhée boh, geukheun lé Asma, "Ya Rasul, kenapa harus tiga ekor unta, droeneuh dua?" Geujaweueb lé Nabi, "Keu lôn saboh, keu ayah gata saboh, nyang saboh teuk untuk taba makanan. Jadi, gata hana sibok, bék gadoh tamat-mat nyan." "Oh, ya, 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 Rasul." Geuseudia teuk, siap unta lhée boh, makanan-makanan ka leungkap. Beudôh Nabi neuiek ateueh unta, Abu Bakar geuiek ateueh unta. Rupanya barang-barang nyan ka keuh cukup le barang untuk persiapan perjalanan nyan. Meusibok teuk Asma. Barang nyoe ho tapeuduek. Meunyoe moto jeuet tabuka punggong, na bagasi tasak lam punggong. Barang i luwa nyoe jeuet peusoe lam punggong mandum, lam punggong moto. Tapi meunyoe unta, meunyoe tabuka punggong, kon barang i luwa tamong dalam, barang i dalam tamong luwa. Itu jelas. Ingat Asma kiban cara nyoe, unta kan hana bagasi. Geuseutôt umpang, umpang pih tan, guni, guni pih han, plastik pih hana watée nyan. Maka tingat Asma, geusilak rok u ateueh, geumat bak binéh rok, brah geupriek, brah geupriek dua krek, geuputie-putie, geuikat barang-barang nyan, geupeuduek ateueh unta. Nyan peujuangan Asma. Sangat luar biasa, rok-rok geukorbankan untuk agama. Asma jameun rok korban untuk agama. Asma lawét nyoe rok jih sut reuloh agama pih na. Berangkatlah. Watée berangkat di kota Mekah na pengumuman resmi. Dituléh bak spanduk ilhat bak bintéh Ka'bah. Lebih kurang bunyinya meunoe. Barang siapa yang dapat membawa Muhammad ke hadapan kami, akan kami berikan hadiah 100 ekor unta. 100 ekor unta nyan, 100 boh unta, meunyoe basa tanyoe, 100 boh Avanza ataupun Kijang Innova. Ha, ureuëng misé, itulah. 100 boh Innova nyan. Na sidroe ureuëng nan Surakah, memang seurakah bibi jih. Ban ideungoe lagée nyan, cudrut igrôp ateueh unta. Iteueng lé ureuëng ho Surakah, bék katanyong-tanyong, kah kajak aju buet droe keu lôn, buet droe keu awak woe siat. Na ureuëng peugah, "Sang rot déh bunoe na lôn kalon ureuëng dua boh unta, sang Muhammad." Tu Surakah pane na awak geutanyoe biasa rot na lewat. Padahai tingat Surakah meunyoe iteumeung lé jih 100 boh unta teumeung. Meuilét teuh. Cilét lé Surakah kujulup-kujulup cupa hayeue that iba unta Surakah. Iteumeung Nabi Muhammad. Kira-kira éh noe éh binéh nyan teuk, éh binéh kulam nyan ngon Muhammad. Ibeudôh Surakah bak sangking seunang that, icok peudeueng teungku jisuet peudeueng, ipaplueng unta cukôp teuga. Deungon izin Allah, teuhah tanoh, meuculok aki unta Surakah lam tanoh, rot Surakah meucungké balek, geureubong meupula pingkui deh. Neupaleng Abu Bakar neukalon u likot. Neupeugah bak Rasulullah, "Ya Rasul, aneuk muda jih ka rot." Kok sayang, helm hana isok. Boh pane helm awak nyan. Geubeudôh Nabi geupeudong unta, geutreun jak peuteungoh. Geupeugah, "Bék teuga-teuga that ka bublueng. Ikah ubé tuléh bak imper ka bublueng." Geuh-geuh, ka eu jalan hana geuh paih lom, meuka geuh lom aspal lom. Lhok-lhok hana ka teupat. Beudôh ka keu Nabi beurangkat lom. Teuingat Surakah. Gura Muhammad nyan teuneuk poh jih bantu tanyoe. Ilét lom, lagée that lom keujadian. Ban geupaleng lom lé Abu Bakar, "Yeh, ya Rasul, ka lagée that lom." Beudôh Nabi peugah, "Kah, kalau peugah ngon peuti. Ngon sabuk pengaman na pakai." Lhée goe, ban lhée goe lagée that keujadian, bak kali keupeuet. Idong ateueh unta, "Muhammad! Muhammad!" Tadong ilée siat. Nyoe program laén kali program awai. Muhammad, ijak meurumpok Nabi Muhammad. Reuncana teujak keunoe teuneuk poh gata Muhammad, tapi hana jadeh lé. Sabab teuingat Surakah, masa kan lhée goe kok saban cerita jih lagée asal keujadian tu. Berarti Tuhanku tidak pernah mengizinkan untuk membunuh Muhammad. Dan adapun agama nyang iba Muhammad nyoe beutôi that. Muhammad, peutamong lôn lam agama gata Muhammad. Neupeucap Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ikheun lé Surakah dan Surakah tamong Islam. Ikheun lé Surakah, "Muhammad, nyoe ka jeuet Muhammad, nyoe tajak, tajak aju Muhammad, hana peue lé nyoe, teukeudi na teuk awak nyan teueng-teueng teuk, tapeugah ka lôn meurumpok ngon lôn." Tanyoe ka ituri sagoe nyoe. Nyang meusti hai patéh deh, yo, telepon lôn empat leumboi HP. Beudôh beurangkatlah Nabi. Watée woe Surakah, ubé na ureuëng kota Meukah, ureuëng kafé, grôp-grôp, geuseunang that até. "Eh, Surakah, woe pat ulée Muhammad, ulée Muhammad pat. Kamoe meuheuet meuneukalon ulée Muhammad." Geuseuôt lé Surakah, "Ulée peue ulée, ulée, ulée ma keuh ulée, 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 ulée." Lhée goe rot lagée that keujadian. Meupula pingkui ku, han kukalon lé, seb lhée goe. Nyan eu kafé, kafé lhée goe jeuet keu ubat. Lhèe goe jeuet keu ubat. Itanyoe umat Islam rumoh sakét ka tahun hana jeuet keu ubat lom. Awak piep ganja buet-buet that sabé, ka tujoh goe tamong peunjara. Awak that lom. Tan kira lôn jeuet keu polisi bak kali keutujoh, bam bak utak kutimbak. Sigohlom kutimbak peugah nyoe kali keulapan han ka gisa lé kah, sabab ka gisa keudeh, bam lantang. Sakét até. Ka kai that sabé. Hana taeu contoh-contoh bak ureueng awai, dum na le nyang ka binasa ureueng awai, peue ata nyang ka jidapat keumeunangan lé ureueng-ureueng awai. Peue ata uroe nyoe ureueng mabök, nyang mabök-mabök baik mabök minuman keras, samsu, macam-macam dum. Taeu teuh uroe nyoe peue ata nyang ka jiteumeung keumeunangan, soe nyang ka jaya, soe nyang ka sukses. Uroe nyoe toh ureueng nyang ka kaya ngon awak geumeujudi. Ci tunyok sigoe. Soe ureueng nyang ka buka perusahaan ngon awak mabök. Tanyoe mabök jak dua jalan. Puta-puta. Idéh nyang lé gob, langét ho bang, langét uyueb. Langét uyueb, ék maju teuh. Ci tanyong sigoe, cit lôn tunyok sigoe, hai. Lôn jak ôh idéh Samalanga nyoe, Samalanga nyoe jithèe lé ureueng. Ithèe lé ureueng pat ureueng Samalanga. Ilôn teuh keunoe dakwah, asai ka ipeugah Samalanga meutat-tat ku. Meupikiran dih, Samalanga lé ureueng carang-carang. Ci neutunyok sigoe toh ureueng nyang awak mabök nyan uroe nyoe ka jeuet keu ulama. Ya, bu nyan malem that-that, nyan na pri pi ganja malem geuh keuramat lah. Kon mandum, eh? Kon mandum, hana maju. Maka neukaphé lhèe goe jeuet keu ubat. Sehingga Nabi neubeurangkat, watèe karab trok u nanggroe Madinah, ka troh siteungoh peurjalanan, na saboh gampông khueng. Brat that-that khueng gampông nyan, keumarô panjang, multidimensi keumarô. Nabi neupiôh bak saboh rumoh ngon Abu Bakar. Abu Bakar geutanyong bak ureueng po rumoh, adak basa geutanyong, "Abu, na ié dua aneuk?" Geutôi lé Abu nyan, "Hai, kamoe ka rab 8 thon lhèe khueng, dia gata meuteungoh ié, kamoe nampak jih ié gata, kon-kon dia, kon teungab keudeh." Nyan cit. Neuduek Nabi nam sadeue bak bintéh rumoh ureueng nyan, na kaméng saboh, kaméng pijuet. Brat that pijuet kaméng nyan sabab jih pih hana jieb ié, kaméng sadeue bak bintéh, meunyoe hana that tapeurati, hana turi teuh bintéh teuh kaméng. Nabi neubeuet jaroe neugusuk-gusuk bak kaméng nyan, bak rueng kaméng. Watèe gusuk-gusuk nyan meuteubiet susu rak, susu bak susu kaméng, crét, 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 crét. Hana pri-pri, lagèe pakai remote di susu. Geutheun ureueng-ureueng po rumoh puas jieb ie susu nyan. Beudôh Nabi beurangkat lom. Na beurangkat, rupanya ureueng Meukah teungoh sibuk-sibuk that lalè-lalè, na aneuk miet ikalon na unta lhèe boh dari arah barat menuju keunoe. Dua boh na, dua boh unta nyang na ureueng, saboh kosong. Ka keu peuhabesan, jak lapor. "Abu Syik! Mayu! Nèk tu! Nèk biasa? Ai! Mawa eu! Mabit! Macik! Abu Cik! Abu Cut! Abang! Ai! Bèk lé-lé! Ureueng nyang neupeugah-peugah sabé keunan, teuneuk duek-duek sabé neupeugah. Nyang tameuceukat-meuceukat barangkaho. Sang ka trok ureueng nyan, hei pat ih. Na lôn kalon unta lhèe boh menuju keunoe, saboh hana ureueng, dua boh hana ureueng, sidroe meulimpah lagak ureueng. Kamoe nyang aneuk miet han tameu-eu dum na lagak ureueng. Bang jak kalon, u ka nyoe nyan Muhammad. Geuplueng ureueng Madinah, geucok reubana saboh sapo geudong bak binéh jalan, wie-wie uneuen jalan. Meugeupéh teuk reubana, pum, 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 prik, prik, sagoe jih. Sambil geuseunandungkan irama, geukheun lagu. Lagu awak Arab, lagu awak Madinah watèe nyan. Kiban lagu? Soe kheun jatuh bangun? طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Geukheun keu Nabi, "طلع البدر علينا." Telah terbitlah bulan purnama. Nabi lagée trok buleuen purnama, meucahaya peungeuh meujeureulah. Tanyoe lawét nyoe teutrok linto dak keu lagu nyan. Tala'al badru alaina, telah terbit bulan purnama. Ban trok ka bulan geurana. U meuseujid tan tom toe, pintoe dayah tai teupat. Mangkon tok buleuen geurana. Rupanya ureuëng nyan kon. Ka keuh ureuëng lagak-lagak su geudong meusapat mandum sabe-sabe lagak su. Geukheun lé ureuëng blah runoe, geuseuôt lé ureuëng blah runoe. Tala'al badru alaina. Geuseuôt lé ureuëng sampéng. Alaina. Min saniyatil wada'i, wada'i. Ureuëng lagak-lagak su, sabe-sabe lagak su. Na ureuëng tuha bak ujong, sabe-sabe tuha su. Tala'al badru alaina, alaina cit. Hai sabe-sabe tuha. Lagée tanyoe jak buleuen mulod u meulasah na. Na tanyoe jak lé meulasah? Buleuen mulod. Buleuen mulod tajak u meulasah keu meunoe. Ban troh meulasah, itarek lé aneuk miet muda. Dalai awak nyan, dalai kan? Alhamdulillah munsyil khalqa min adami. Alhamdulillah munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Hai, awak meudalai. Mak patron mian dayah nyoe. Ya, awak nyan meudike lah. Cari lé syekh. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi. Kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Seuôt ngon Darli. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali. Baqin bila, bila, bila zawali. Allahu zul, zul jalali. Allahu zul, zul jalali. Hai lagu jameun nyoe teuh gadih-gadih mak gadih nyoe kan. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Ata jauh sigli. Karena ramaian awak meudalai pala, mitarik di lagu, lagu barat tu. Bukan barat Samalanga, barat lom. Alhamdulillahi munsyil khalqa, munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtar fil, mukhtar fil qidami. Lagu awai that keunan. Dan Faisal. Ureueng dum karét lam. Habéh awak meudalai, awak meudike, habéh awak meudike beudôh marhaban ureueng tuha awai. Oh, ka jeuet nyoe hai ka deungoe sa. Udah tapi-tapi tuha, hai nyan Nabi, salamun alaika. Hai nyan Rasul, salamun. Kan meutuléh ya Nabi bak geukarat hai meunurot hana igoe. Nyan Nabi. Bak geukheun nyan Nabi, ureueng yub meulasah meusigoe, yub meulasah. Ipike ka na Nabi teungoh. Geukuak ureuëng keuneuk kalon nyan Nabi, padahai ka rubeng beulukat bak teungoh. Ah, lôn keuneuk peugah bunoe ureuëng Meukah nyang dong bak binéh jalan nyan. Geukheun lagu, "Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'i, wajaba syukru 'alaina ma da'a lillahi da'i." Watée trok Nabi, Nabi geuseunyum. Geukalon até-até aneuk gadis, heh, geuseunyum. Geukalon até aneuk miet, heh, geuseunyum. Geukalon ateueh aneuk muda, heh, geuseunyum. Geukalon ateueh ureuëng tuha, Nabi juga melemparkan senyum. Lagée ikheun lé Ike Nurjanah jameun. Senyumlah untuk semua orang, tapi hatimu jangan. Ya, lé. Ike Nurjanah ipeugah yue khém ateueh gob, até bék, kan kok brok akai jih. Nyan keuh jeuet jimeucre ngon Bang Aldi uroe nyan. Alah nyang kasus jih sampai pengadilan Bireuen kan nah. Nabi kan mandum geuseunyum, até geuh pih mandum, keu gob sayang geuh keu lagée akai jih. Nabi geukhém mandum. Tanyoe pane na ban taeu teuh aneuk miet, heh, takhém. Taeu teuh aneuk gadih, brat lom takhém. Taeu teuh aneuk muda, seunyum. Ban taeu teuh ureuëng tuha, bli keunoe. Ban ureuëng tuha ka hamé dah kalon. Nabi kon geukhém, mandum ureuëng Madinah nyan mandum geuyue piôh Nabi, "Ya Rasul, neupiôh hai bak rumoh lôn nyan, rumoh lôn nyan dua boh kama, pre saboh kama neuéh lah bak lôn." Kutok droe teuk, teungak. Dua boh kama yue éh Nabi. "Ya Rasul, nyan rumoh lôn, ya Rasul. Nyan kon na kipah angén dalam. Mangat taéh lupi dalam." Tok droe teuk teungap. Kipah angén macam-macam pi pakai éh gob. "Ya Rasul, nyan bak rumoh lôn hai, nyang dua tingkat nyan, watèe mangat taéh lupi angén alam na, AC pakai lom." Tok droe teuk, "Ya Rasul, bak lôn na éh. Bak lôn mantap that. Teumpat éh lega. Lupon hai dalam." Tok droe teuk, "Ya Rasul, di bungalow saya saja ya Rasul, lebih nyaman." Tok droe teuk, "Ya Rasul, di villa saya ada kolam renangnya loh." Mandum-mandum. Geuteubiet awak Jawa sidroe, "Ya Rasul, mampir saya, iko mah aku bapak ya anak-anak, jangan anak rumah." "Ojo lali ya, ya Rasul, mampir." "Ojo nggak mampir lo." Keu lôn pikiran cit, pane awak Jawa nyang sidroe. Nyang peureulèe peugah, hai. Ubena ureueng mandum yue piôh na. Yue piôh Nabi. Neukheun lé Nabi, "Saudara-saudara, sebenarnya lôn tuan sangat rindu dan sangat sayang. Adak jeuet rata rumoh lôn éh, tapi meunoe mantong. Nyoe saát nyoe pat nyang idong unta lôn hina lôn éh. Meunyoe lôn éh bak ureueng gasien, lôn takot teupèh peurasaan ureueng kaya. Meunyoe lôn éh bak aneuk muda, lôn takot teupèh peurasaan ureueng tuha. Lôn éh bak ureueng hana lagak, lôn takot teupèh peurasaan ureueng nyang lagak-lagak. Lôn éh bak ureueng lagak, ya ureueng hana lagak brat lom lah teupèh peurasaan geuh. Oh nyang meunan, pat nyang idong unta lôn hinan lah lôn piôh." Maka Nabi meugeupeuleue ateueh unta. Ubena ureueng nyang eu ateueh Nabi hana lé eu ateueh Nabi, ka eu ateueh unta Nabi mandum. Meujak ateueh unta ijak, unta nyan, unta nyan pih kareuna ka ramé ureueng eu, ya ka ipeugah-peugah lah bacut bak ijak. Hai ka ramé ureueng kalon. Hai peugah-peugah bacut bak ijak. Ka keududoe ijak, ijak ikalon na saboh rumoh ikalon treb, ikalon geupike lé ureueng po rumoh nyan, nyan bak lôn éh. Rupanya sab lewat. Di ureueng po rumoh bak geudang bak bawah pintoe pam teumpang. Prote bak lôn hai biôh. Rupanya i rumoh jih lom ureueng po rumoh nyan pih sangat berharap Nabi geupiôh bak rumoh ureueng nyan. Dub nan gét akai ureueng Madinah. Kop sayang. Sehingga rupanya unta ijak, ijak, ijak. Bak ujong gampông na lapangan peuet sagoe timang. Keu lapangan main bola, karena gohlom na bola watèe. Lapangan adé-adé aboh kurma. Ata dua droe aneuk yatim. Idong unta bak teungoh lapangan, jikalon timu, barat, utara dan selatan, khum éh paih bak teungoh lapangan. Neukheun lé Nabi, "Hinan lôn éh." Dudoe Nabi neupeugét kemah di sinan éh Nabi, geutanyong soe po tanoh nyan, ata aneuk yatim. Aneuk yatim nyan pun yak bi keu Nabi, hana neutueng lé Rasulullah, neupakat ureuëng Madinah mandum, neukumpolkan harta, neubayeue harta aneuk yatim, dan di situ beliau neubangon masjid, neupeugét teumpat, neupeudong Jumat. Meunan trok Madinah, meuseujid geupeugét lé Nabi. Nabi neukalon teuba agama untuk geumaju, meuseujid phon geukarat. Itanyoe kon. Teutrok banjir keu anggota-anggota dewan kon karat peugét meuseujid, peucit stadion bola peugét. Teumpat maksiet. Meusti neutanyong bak lôn bak malam nyoe Teungku, lôn peugah, meunurot lôn, ileumèe nyang na bak lôn, ureuëng meu'en bola sadub desya jih ngon ureuëng hana manoe junub. Saban desya. Pakon Teungku? Ureuëng hana manoe junub saban ngon beusoe beurani. Adapun beusoe beurani, tiep-tiep lam kawan beusoe laén, ubena beusoe laén irungkom beusoe beurani. Kawat-kawat ubena peulintih-peulintih kram-krum irungkom peunoh beusoe beurani. Ureuëng hana manoe junub, desya laén irungkom ngon nyan. Watée hana geumanoe junub, ureuëng hana manoe junub otomatis hana geuseumayang. Meunyoe na geuseumayang, teuntée na manoe junub. Ureuëng hana manoe junub, peue seumayang-seumayang? Hana seumayang, seudangkan seumayang desya rayeuk. Watée hana seumayang ureuëng, otomatis ureuëng hana seumayang hana geurah iek. Lôn kalon keubanyakan supir-supir moto Teungku. Kon mandum. Tapi 99 persen dah. Tamah sikureueng lom. Ipeudong moto, wak puwoe moto, pri tu iek. Na nyang pernah moto bus lôn ék malam, lôn ureuëng ék moto Teungku, sadum ngon agen tiep malam. Na nyang pernah lam kaca aqua tu iek, sirai éh, hana irah. Maka ureuëng hana seumayang hana irah iek. Seudangkan Nabi na pernah geudeungoe su ureuëng geuazeueb lam kubu wab hana irah iek. Watée ureuëng nyan hana geurah iek, ureuëng nyan meujunub, geubaca Quran, desya. Geutamong lam meuseujid, desya. Le that desya-desya laén iteugom ureuëng hana meujunub, meutamong desya, hana deuh droe geuh. Ureuëng meu'en bola, saban ngon nyan desya. Nyang peurtama, nya, nyoe ka ubah mulai nyoe. Jih dawa ureuëng guna jalan laén. Ureuëng meu'en bola nyang peurtama, ureuëng meu'en bola buka aurat. Ureuëng buka aurat pasék. Ureuëng pasék hanjeuet dong keu wali nikah. Gobnyan buka aurat, desya rayeuk buka aurat. Ureuëng meu'en bola sôk luwa puntông. Na taneuk ureuëng meu'en bola sôk jakrôh? Hana. Kecuali lam dayah nyoe hom, nya hom, nya ata dayah hana diakui lé donya. Ya, mungkin diakui lé akhirat. Awak meu'en bola, luwa puntông. Hanjeuet dong keu wali nikah. Geuseuôt, Teungku, aneuk miet muda-muda, Teungku, pane na idong keu wali nikah. Maté yah hai peukawen adoe. Kon jih wali. Ka ai meukawen, jih dong keu wali kadang-kadang. Sama dengan pasék. Ipeukawen teuk, hana saja keu wali nikah, ipeuzina ureuëng. Ngon wab jih ka meuzina gob, desya zina juga sangat luar biasa. Itu yang pertama. Yang kedua, ureuëng meu'en bola hana seumayang. Sabab han kalon-kalon na peraturan. Saudara-saudara pemain bola, tengok, tasaba siat, mari sama-sama taseumayang lé, lé seumayang tasambong lom. Hana. Poh 3 meu'en bola, seupôt mugreb iwoe. Jangankan ureuëng meu'en, ureuëng-ureuëng nonton lé hana seumayang. Hana ureuëng ya preng, peue lom uroe nyoe final meusti, keuneuk bagi piala nyoe mugreb lé. Hadu penalti, nyang teungoh mugreb teungoh hadu penalti. I sampéng meuseujid lapangan hana seumayang. Maka uroe nyoe maksiet paleng rayeuk meu'en bola. Alèh nyan ngon awak meu'en bola nyan, lheueh hana seumayang droe, hana seumayang gob, judi paleng rayeuk. Imeutaroh paleng rayeuk bak bola. Ureuëng nonton bola meunyoe nonton bak TV, meujaga poh 2 malam imeu'en nyoe bak Piala Donya. Nyan suboh keudeh. Siteungoh limong meuteungoh keudeh, tan seumayang suboh. Meujaga gobnyan untuk maksiet, adak meujaga lagèe awak nyan imeuulang kitab teungeut mantong geubri pahala Tuhan. Nyoe meujaga maksiet. Banyak meutaroh. Sineuk-neuk aneuk uci Honda nyang meunurot kaya lah. Nyang hana aneuk uci Honda, aneuk uci dangén. Nyang hana aneuk uci dangén, ya hana aneuk uci meuteupeu geuh lah. Nah, ya aneuk uci mantong, hana uci teupeue, eh. Aneuk uci. Saboh-saboh Indomie, teh dingin malam, Kratingdaeng dan sebagainya. Meunyoe meunan dosa, na bak bola. Nyang keujeuet maksiet paleng rayeuk uroe nyoe. Ureuëng bantu peugöt main bola macam-macam dum sama dengan bantu maksiet nyang paleng rayeuk. Nyan neuh. Rayeuk that dosa. Kon keujeuet lôn peugah meunoe ubena dosa laén itu gob ureuëng main bola. Meusapat bak ureuëng meu'en bola. Nyang keujeuet ureuëng meu'en bola uroe nyoe saban ngon ureuëng hana manoe junub. Ya, teungku-teungku laén mungken hana geupeugah lom, lôn peugah. Mungken teungku-teungku laén na nyang hobi keu bola, hana geupeugah, takira tupéh peurasaan droe. Keh na hobi ku. Peugah aju. Pada-pada pih kukheun keh teuga-teuga pala ku. Nyan, kalon. Maka uroe nyoe pakon peumimpin-peumimpin nyoe leubeh utamakan pageue stadion 4 meter panyang. Tuléh lam inan, dari Ampon Pulen. Ampon nyang jak bantu, empat maksiat. Nyang sang maté geuh mucrok-crok pahala geuh lam kubu. Bantu bola. Uroe nyoe teuta eu teupageue meuseujid, kaméng dalam, lumo cunggok dalam, pintoe pageue meuseujid, rubah pageue meuseujid, pakon hana geubantu. Pakon stadion bola jutaan keudeh-keudeh jak bantu. Subhanallah. Maka Nabi watée trok u Madinah, masjid nyang geuutamakan geupeugét, dan masjid nyan hinan keuh geuatur persatuan dan kesatuan, geutanamkan keutauhidan di dalam. Nyang peureulée lôn keumeung peugah, Nabi hana geuéh sapat, geutakot teupéh peurasaan ureuëng. Lôn tuan pih malam nyoe Teungku ka han ék, tapi tatiru mandum, lôn keumeung tiru beu. Nabi hana geuéh sapat, meunoe lôn tuan pih hana lôn éh sapat lé. Meusti lôn éh bak dayah nyoe takot teupéh peurasaan awak meuseujid raya, teupéh peurasaan awak arungan teuh. Peugah Teungku, "Hei arungan, keupeue inan teubiet éh Teungku, ureuëng nyang kali inan éh inan Teungku, éh bak kamoe." Lôn takot teupéh peurasaan. Meusti lôn éh dayah geukheun lé Pak Geuchik nteuk. Teungku, rumoh taéh keupeue dayah, taéh beudeh di dayah, na éh lé dayah. Meusti lôn éh bak rumoh Pak Geuchik geukheun Teungku Imum, "Eh, na, Teungku peubuet bak rumoh Pak Geuchik empat éh ka teuseudia kayue empat-empat éh ri mantap that ka." Meusti lôn éh bak rumoh Teungku Imum, ikheun lé aneuk muda, "Eh, Teungku, bak Teungku Imum sabe, dak meudeh ka sabe-sabe muda nyang meulasah sigoe taéh." Ah, meunyoe tapeugah bak aneuk muda, alèh nyan meunan cit lôn éh bak aneuk muda, teupéh peurasaan ureuëng tuha, jadi bék teupéh-teupéh lôn tageumeunoe mantong. I Nabi pat nyang idong unta, ilôn pih pat nyang idong moto inoe teupeudeb, nyang idong tuha lanjut ka keuh deh taéh. Hadirin yang berbahagia, jumlah sedekah nyoe kon surat U-turn nyang bék salah. Jumlah sedekah 50 juta, 50 juta. 579.500 rupiah. Maka, le lom program Rasulullah geutanamkan keutauhidan panyang-panyang-panyang nyang insya Allah laén watée dan keuseumpatan jeuem ka siteungoh saat tanpa terasa. Mudah-mudahan peue nyang gata sampaikan ada makna dan berhikmah pada geutanyoe ban mandum. Sebagai penutup, bék neubeuet punggong, neubeuet jaroe lé tam doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fil bahri wal barri ajma'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana wa sallim ahli hadzal jama'ah ya Allah. Sallim sahibil makan ya karim. Sallimna ya Allah min bala'id dunya wa azabil akhirah. Sallimna ya Allah wa sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumidh dhalimin. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Bi barakati Makkatil Mukarramah wa bi barakati Madinatil Munawwarah ya Rabbal Alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahna keumantang leubeh dan kurang lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.